longc nzengc hnyouv hnamv, ziepc zuoqv nyei hnyouv gan Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Nzipc jienv naaiv norm ziangh hoc mingh, mbuo oix muangx Ziouv nyei waac. Liuz naaiv norm ziangh hoc tov ndau wuov Zanh Yunh fin-saeng yiem Laauh Guoqv faaux daaih zunh doz dieh taanx Ziouv waac yiem ih muonz oc. Tov zorqv yie taux Ziouv nyei zuangx bou oc. Dorh ziex haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv dorh jienv mbuo yietc zungv daaih taux naaiv, se hnamv daaih mbuo dauh dauh mv zeiz ndau nyei wuov cuotv bouc daaih. Mv baac hnamv jienv gorngv mbuo yietc zungv benx Ziouv nyei bou. Mbuo hiuv duqv Ziouv hnamv mbuo, weic zuqc mbuo nyei hoc-dauh gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh hnamv liuz, mbuo cingx daaih liepc jienv hnyouv daaih lorz Ziouv nyei en, daaih muangx Ziouv nyei waac, daaih naaiv hoqc hiuv Ziouv nyei jauv, daaih weic bun mbuo yietc zungv, meih buatc yie, yie buatc meih, meih zuotc yie nyei nyungc, yie zuotc meih nyei nyungc. Weic hnangv Ging-Sou gorngv nor, hlieqv nzioux hlieqv ziouc bun hlieqv haih laic. Mbuo yietc zungv daaih taux lomh nzoih benx Ziouv nyei bou, meih nzioux yie, yie nzioux meih, ziouc bun mbuo lomh nzoih haih bieqc hnyouv doic, lomh nzoih jaa hiuv duqv Ziouv, jaa haih zoux horpc mbuo nyei Ziouv camv jienv faaux. Hnangv naaic dorh ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei en. Yie ganh yietc dauh ndau nyei wuov benx Ziouv nyei faix jiex nyei bou, zien-zien ndau wuov yaac mv maaih haaix nyungc mengh horpc duqv dorh daaih taan Ziouv nyei waac bun zuangx mienh muoz. Mv baac hnamv taux Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun taux yie, liuz yie mv haih nqemh dongh wuov Ziouv ginv yie nyei jauv. Yie mv haih nqemh dongh wuov Ziouv heuc yie zoux nyei buonc. Liuz nor yie faaux daaih oix gorngv deix Ziouv nyei waac bun mbuo yietc zungv caux jienv duqv muangx duqv hoqc yiem naaiv. Yie yaac mv zeiz njaaux yietc zungv mienh muoz doic, mv baac yie taan deix yie ganh nyei maengc yaac gorngv deix Ziouv nyei waac bun mbuo caux jienv yietc zungv duqv muangx duqv hoqc hiuv yiem naaiv. Dorh ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic, deix nyei wuov, mbuo nyei hoc-dauh gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, liuz mbuo ziouc buangv hnyouv nyei fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz hnangv naaic ih hnoi, ih muonz mbuo oix juangc jienv muangx taux Ziouv nyei doz, se gorngv taux buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv hnamv mbuo, liuz mbuo dauh dauh mbuo zuqc buangv hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, buangv hnyouv nyei dapc ziec Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei zingh en. Liuz nor mbuo maaih Ging-Sou mbuo caux jienv koi mangc yiem Da'yietv Zeiv Bide Sou da'5 zaang da'2 yiemc. Da'yietv Zeiv Bide Sou da'5 zaang da'2 yiemc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov guanh mienh hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nor, maiv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux, yaac maiv dungx zoux weic douh duqv nyaanh. Oix zuqc buangv hnyouv zoux. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux tov bun Ziouv Singx Lingh dorh mbuo. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en hlo haic bun taux yie mbuo yietc zungv yiem naaiv duqv haiz Ziouv nyei doz. Ziouv aac, tov meih zoux fin-saeng njaaux yie mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc. Mv zeiz yie ganh gorngv nyei waac, mv baac tov benx Ziouv gorngv nyei waac yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo yietc zungv muangx nyei mienh caux jienv yie ganh gorngv Ziouv nyei waac. Tov juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh oc. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnangv naaic, yiem naaiv yiemc Ging-Sou, yie oix gorngv taux nyei yietc norm dorngx, fai oix zorqv yietc norm dorngx daaih bun mbuo duqv buatc taux, se buangv hnyouv nyei jauv. Buangv hnyouv nyei jauv. Yiem naaiv mbuo buatc maaih i joux waac gorngv taux buangv hnyouv. Da'yietv joux waac gorngv taux heuc mbuo buangv hnyouv nyei goux. Buangv hnyouv nyei goux dongh wuov Tin-Hungh paaiv bun mbuo goux wuov deix mienh, fai Ziouv Yesu paaiv bun mbuo goux wuov deix yungh. Liuz da'nyeic ninh gorngv heuc buangv hnyouv nyei zoux. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou buatc maaih i norm dorngx heuc mbuo buangv hnyouv. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Liuz nor mbuo zoux weic Tin-Hungh nor mbuo zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Mbuo mv zeiz da'nyeic wuov zuqc aapv jienv zoux. Mbuo mv zeiz zuqc hoic jienv zoux. Zuqc aapv jienv zoux nyei mienh se zoux mv duqv lauh. Zuqc hoic jienv zoux nyei mienh se zoux mv duqv lauh, zoux mv duqv mbu'ziex nzunc, mingh mv duqv taux haaix. Liuz ninh oix lorz jauv dingh aqv, fai manc-manc ninh ganh dingh mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo ganh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz duih cuotv daaih, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mbuo ganh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo ndortv yiem mienv nyei buoz-ndiev naaic ndongc haaix nyei kouv, mbuo zoux bun mienv naaic ndongc haaix nyei camv, mv baac mv haiz jiex yietc joux dongh wuov mienv nyei waac fai mienv nyei sou gorngv mbuox mbuo gorngv, O, meih jiex seix nor daaih caux yie yiem, yie oix benx meih nyei die, meih oix zoux yie nyei naamh nyouz, yie oix goux meih, meih nyei wuom-mueic yie oix tengx sortv nqaai, meih nzauh nyei yie oix tiuv daaih benx njien-youh, dongh meih ngorc nyei yie oix tiuv daaih bun meih mv zuqc ngorc mv zuqc nqaatv. Mbuo mv haiz mienv laengz jiex deix waac bun mbuo. Mbuo mv haiz mbuo nyei ong-taaix laengz jiex mv nyungc waac bun mbuo. Zipv mienv nyei sou mv maaih mv joux waac laengz bun mbuo. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix camv bun ninh, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix kouv bun ninh, mv baac ninh mv maaih joux waac laengz bun mbuo. Liuz hnangv naaic, mbuo duqv haiz Tin-Hungh. Tin-Hungh daaih lorz mbuo, mv zeiz mbuo ganh mingh lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh daaih lorz mbuo, Tin-Hungh daaih heuc mbuo, liuz mbuo cingx daaih hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh gorngv deix waac mbuox mbuo. Tin-Hungh gorngv, Aa dorn aac, aa sieqv aac, gunv daaih yie naaiv. Meih mbuo kouv haic, meih mbuo hnangv nyiex jienv ga'naaiv-buix nor kouv haic, gunv daaih yie naaiv. Yie tengx meih mbuo zorqv nqoi meih mbuo nyei ga'naaiv-buix, dongh wuov mienv bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv. Mienv gaax jienv meih mbuo nyei ndiangx-gaaz, dongh meih mbuo zuqc nyiex jienv meih mbuo hnoi-hnoi zuqc zoux bun ninh kouv haic nyei, mv baac ninh mv maaih waac laengz bun meih mbuo. Hnangv naaic, ih hnoi meih mbuo daaih lorz yie, meih mbuo daaih yie naaiv, yie tengx meih mbuo zorqv nqoi deix hniev nyei ga'naaiv-buix. Yie tengx meih mbuo jaiv nqoi deix ga'naaiv-buix, zorqv nqoi dongh gaax jienv meih mbuo nyei ndiangx-gaaz. Liuz meih mbuo daaih lorz yie, yie hnyouv suonc nyei, yie horh norh nyei bun meih mbuo. Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Ziouv Tin-Hungh laengz waac gorngv, meih daaih lorz yie nor, yie oix bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Meih daaih lorz yie, maaih norm hnoi meih kouv nyei jauv oix jiex nzengc. Hnangv naaic mbuo buatc Tin-Hungh nyei norm hnamv bun mbuo. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei nyungc hnamv hinc daaih bun mbuo. Liuz hnangv naaic, mbuo duqv norm hnamv daaih naaic, mbuo mv horpc zuqc da'nyeic wuov daaih maanc bun Tin-Hungh. Ndau wuov Tin-Hungh bun norm hnamv ndongc naaiv hlo bun mbuo, daaih zuoqc mbuo, daaih ginv mbuo yiem dongh wuov aqc haic nyei ziangh hoc, aqc haic nyei lungh ndiev, mbuo zuqc zoux ziex nyungc nyei weic mienv, mv baac mbuo mv duqv longx nyei jauv. Liuz hnangv naaic, mbuo duqv Tin-Hungh njoux mbuo daaih, mbuo ziouc daaih zoux mv deix yietc zungv oix zuqc buangv hnyouv nyei zoux weic Tin-Hungh. Hnangv naaic, Tin-Hungh mv aapv mbuo hnangv mienv aapv mbuo. Tin-Hungh mv aapv mbuo jiex ndaangc mbuo nyei banh zeic. Tin-Hungh mv aapv mbuo jiex ndaangc mbuo nyei qaqv, dongh wuov mbuo mv haih zoux mv duqv yaac aapv jienv zoux. Tin-Hungh nyei fiem-fingx, Tin-Hungh nyei hnyouv caux mienv nyei fiem-fingx se mv fih hnangv. Mienv nyei fiem-fingx se mbuo haiz Ging-Sou gorngv, ninh daaih nimc, daaih daix, daaih zoux mienc. Hnangv naaic, ninh haaix nyungc buatc zoux duqv bun mbuo kouv, ninh ziouc lorz wuov nyungc bun mbuo zoux. Haaix nyungc haih hoic duqv zuqc mbuo, ninh heuc mbuo zoux wuov nyungc. Mv baac Tin-Hungh ninh bun heng nyei jauv mbuo. Tin-Hungh ninh bun wuov kuh mingh nyei jauv mbuo, bun longx nyei jauv mbuo. Liuz hnangv naaic mbuo duqv norm hnamv ndongc naaiv longx, mbuo duqv norm hnamv ndongc naaiv hlo. Liuz mbuo ziouc oix zuqc buangv hnyouv nyei zoux weic Tin-Hungh. Buangv hnyouv nyei zoux dongh wuov mbuo haih zoux duqv nyei buonc. Tin-Hungh mv aapv mbuo zoux jiex ndaangc mbuo nyei qaqv, heuc mbuo manc-manc zoux, heuc mbuo manc-manc, heuc mbuo ei mbuo nyei banh zeic zoux, ei mbuo nyei qaqv zoux. Mbuo yaac mv zuqc zoux gauh camv dongh wuov mbuo mv haih zoux duqv nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo nyei jauv naaic ndongc naaiv longx bun taux mbuo. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Mbuo buatc Bide ninh zieqv duqv Tin-Hungh. Hnangv a'hmuangx mbuo haiz Yauh Fuqv fin-saeng gorngv taux Bide ninh zieqv duqv Ziouv Yesu. Ninh buatc Yesu nyei hnamv. Ninh buatc Yesu nyei njoux en. Ninh zieqv duqv Ziouv Yesu. Nqa'haav ninh goiv hnyouv nzuonx. Liuz hnangv naaic, Bide goiv hnyouv nzuonx daaih, ninh yaac oix buatc dongh wuov sienx Ziouv Yesu wuov deix mienh hnangv ninh nor zieqv duqv Ziouv Yesu, hnangv ninh nor zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Liuz hnangv naaic, ninh cingx daaih fiev daaih kuinx mbuo yietc zungv lungh ndiev sienx Ziouv nyei mienh, bun taux mbuo dongh wuov zoux bou, zoux Ziouv nyei bou nyei mienh, fai dorh Ziouv Yesu nyei ba'gi yungh nyei mienh. Ninh gorngv mbuox mbuo, oix zuqc buangv hnyouv nyei goux. Se gorngv mbuo benx duqv goux Ziouv nyei yungh nyei mienh, mbuo zuqc buangv hnyouv nyei goux. Liuz se gorngv mbuo benx dongh wuov duqv zoux Ziouv nyei gong nyei mienh, mbuo zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Mbuo mv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux, mbuo mv zeiz hnangv ndeic wuov zoux weic duqv nyaanh hnangv yie la'guaih zoux hnangv. Zoux daaih weic bun ninh duqv nyaanh. Duqv nyaanh nor yie zoux nyei, mv baac mv duqv nyaanh nor yie mv zoux. Naaic nyungc gong naaic mv zeiz zoux daaih benx buangv hnyouv nyei gong, mv zeiz zoux daaih bun zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo zoux weic Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaic, se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo liuz mbuo zoux weic Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh oix zuqc buangv hnyouv nyei zoux. Kouv yie yaac zoux, aqc deix yie yaac zoux. Mv baac yie zoux dongh wuov yie haih zoux duqv nyei dorngx. Hnangv naaic, se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv liuz mbuo zoux nyei, mbuo buangv hnyouv nyei zoux, liuz mbuo zoux nyei naaic mbuo yaac mv maaih tuix zeih nyei jauv. Gorngv mbuo benx yietc dauh dongh wuov Tin-Hungh heuc mbuo zoux nor, mbuo buangv hnyouv nyei zoux. Haaix nyungc benx mbuo nyei buonc, mbuo yaac zipv daaih zoux aqv. Ndau wuov mbuo mv maaih tuix zeih nyei jauv. Hnangv cingx mbuo yaac haiz wuov Yauh Jiem fin-saeng gorngv taux E^saa^yaa. E^saa^yaa ninh duqv buatc Ziouv Yesu hinc yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh buatc Ziouv nyei cing-nzengc, buatc Ziouv nyei njang-laangc, liuz ninh ziouc gamh nziex Ziouv. Ninh zieqv duqv gorngv ninh ganh benx zoux dorngc nyei mienh. Liuz ninh ziouc haiz ndau nyei wuov hnyouv mun taux dongh ninh ganh benx dongh wuov zoux dorngc Ziouv nyei mienh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh nyiemc faix. Mbuo buatc yiem E^saa^yaa Sou 6 zaang 8 yiemc, Ziouv Tin-Hungh naaic, Ziouv Tin-Hungh gorngv, haaix dauh oix mingh weic yie? Haaix dauh oix cuotv mingh, fai haaix dauh oix div yie mingh? Mv baac mbuo buatc yiem naaiv E^saa^yaa dau gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv. Yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Tov bun yie mingh. E^saa^yaa ninh zieqv duqv Ziouv, ninh buatc Ziouv nyei njang-laangc, ninh zieqv duqv Ziouv liuz, ninh laengz mingh, ninh buangv hnyouv nyei mingh. Wuov nzunc hnoi naaic ninh mv zeiz wuov aapv jienv mingh aqv, mv zeiz zuqc aapv jienv mingh aqv, mv zeiz oix mingh mv oix mingh yaac aapv jienv mingh, mv zeiz hnangv naaic. Ninh buangv hnyouv nyei mingh aqv. Wuov nzunc hnoi Ziouv naaic taux hnangv, ninh benx da'yietv dauh dongh wuov dau ndaangc aqv, gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Ih hnoi yie tov mbuo yietc zungv benx hnangv E^saa^yaa nor. Mbuo duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv liuz, tov bun mbuo benx yietc dauh dongh wuov hnangv E^saa^yaa nor. Haaix zanc maaih Ziouv nyei gong, haaix zanc benx dongh wuov mbuo haih zoux duqv nyei dorngx, haaix zanc benx dongh wuov mbuo haih zoux duqv nyei buonc, haaix nyungc dongh wuov mbuo haih zoux duqv nyei, haaix ndau dongh wuov mbuo haih mingh nyei, haaix nyungc mbuo haih tengx duqv nyei, mv gunv benx yiem jiu-baang nyei gong, mv gunv benx cuotv nyiec nyei gong, dongh mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo gunv zoux aqv. Mbuo gaanv jienv zoux aqv. Mbuo benx da'yietv dauh dongh wuov dau Ziouv ndaangc gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Mbuo benx da'yietv dauh. Tov bun mbuo yietc zungv benx da'yietv dauh. Mbuo mv zeiz dongh wuov zuov ganh dauh mingh ndaangc, zuov mienh mingh nzengc liuz yie maanc mingh, zuov mienh zoux liuz caux aengx maaih gong zengc yie maanc zoux. Mbuo mv zeiz dongh wuov zuov nqa'haav jiex wuov. Mv baac tov bun mbuo benx dongh wuov dau ndaangc wuov dauh, cuotv mingh ndaangc wuov dauh, buangv hnyouv zoux ndaangc wuov dauh. Mbuo benx Ziouv nyei bou, mbuo zieqv duqv Ziouv nyei hnamv, zieqv duqv Ziouv ginv mbuo, zieqv duqv Ziouv heuc mbuo, mbuo oix zuqc benx dongh wuov cuotv ndaangc jiex wuov dauh, zieqv duqv liuz aeqv, mingh ndaangc wuov dauh. Hnangv naaic, E^saa^yaa ninh buatc Ziouv, ninh zieqv duqv Ziouv liuz ninh laengz cuotv, ninh laengz nzuih. Tin-Hungh naaic taux hnangv ninh benx laengz nzuih wuov dauh aqv. Hnangv naaic mbuo fih hnangv nyei, tov bun mbuo yietc zungv benx hnangv E^saa^yaa nor. Mbuo mv maaih dongh wuov tuix zeih nyei jauv. Mbuo mv maaih gorngv meih mingh maah, fai wuov dauh mingh maah, yie zoux mv duqv lorqc naaic. Mbuo liemh mv gaengh zoux, mv baac gorngv mbuox mienh gorngv yie zoux mv duqv lorqc. Nziex meih zoux daaih nyei zungv gauh longx ganh dauh dongh wuov meih heuc mingh nyei mienh. Mv baac gorngv mbuox mienh mingh liuz, mbuo tuix zeih gorngv yie zoux mv duqv lorqc fai yie mingh mv duqv lorqc. Hnangv naaic tov bun mbuo mv dungx benx dongh wuov tuix zeih nyei mienh. Mbuo zuqc benx dongh wuov njiec buoz ndaangc, mingh ndaangc, cuotv ndaangc wuov dauh, weic bun mbuo hinc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo zoux nyei gong, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei sienx fim, bun mienh buatc gorngv, o, naaic dauh Ziouv nyei bou naaic ninh za'gengh hnamv haic Tin-Hungh. Ninh za'gengh zoux nyungc-nyungc weic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh mv maaih tuix zeih, ninh mv maaih nzaeng qiemx. Hnangv naaic bun mienh yiem mbuo nyei ga'hlen nyei mienh buatc mbuo benx naaic nyungc mienh, liuz ziouc haih laanh baeng laanh yietc zungv lomh nzoih daaih juangc jienv fu-sux Ziouv, lomh nzoih ceng mbuo nyei Ziouv. Naaiv se benx da'yietv nyungc bun mbuo zoux Ziouv nyei gong fai fu-sux Ziouv mbuo buangv hnyouv. Da'nyeic nyungc se oix zuqc maaih suonc hnyouv nyei jauv. Naaiv deix i nyungc naaiv benx longc jienv haic nyei jauv. Maaih deix mbuo mv maaih nzaeng qiemx, mv baac mbuo zoux nyei jauv naaic beqv haic, fai mingh duqv beqv deix. Maaih deix mbuo zoux nyei naaic nziex haih nziangc zuqc ganh dauh, haih zong zuqc ganh dauh. Fai maaih deix mbuo zoux nyei naaic haih jiex ndaangc deix dongh wuov ganh dauh ninh mbuo qiemx zuqc nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo ziouc haih zoux bun ganh dauh ninh mbuo ndorpc njiec, fai haih zoux bun ganh dauh dongh wuov ninh mbuo mau njiec. Mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc naaic baeng duqv ninh mbuo jiez sin. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih suonc hnyouv nor, mbuo zoux nyei naaic nzunc baav zoux bun ninh mbuo ndortv njiec, zoux bun ninh mbuo mau njiec. Hnangv naaic mbuo benx Ziouv nyei bou, mbuo zoux nyei naaic mbuo oix zuqc mbungh zinh mbungh hoz, samx wuov ndaangc yaac samx nqa'haav. Hnangv mbuo mienh naaic mbuo siou loz ga'naaiv. Mbuo Iu-Mienh nyei fingx, Iu-Mienh nyei fiem-fingx, mv hiuv duqv gorngv da'nyeic wuov benx da'nyeic wuov jaav-zei mienh yaac maaih nyungc fiem-fingx nyei fai. Mv baac yie buatc dongh yie hiuv duqv nyei, caux yie yiem nyei biauv, yie nyei die ong-zeiv wuov, benx yietc dauh dongh wuov oix siou loz ga'naaiv nyei mienh. Benx hnangv ga'naaiv waaic, hlieqv waaic, haaix nyungc yaac baac, mbuo buatc jangx qiemx zuqc longc, mv benx longc aqv, horpc zuqc guangc aqv, mv baac ninh nzauz daaih ndui ndui jienv. Liuz nor, nqa'haav caux maaih benx longc nyei. Ih hnoi mbuo buatc hnangv jangx mv qiemx zuqc longc aqv, mv baac nqa'haav lauh deix nyungc baav gong naaic mbuo caux aengx mingh lorz deix daaih, dorh daaih tengx duqv nyei, dorh daaih longc duqv nyei. Hnangv naaic mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo oix zuqc samx nzuonx nqaang, mangc nzuonx nqaang caux jienv. Mbuo mv zeiz kungx mingh wuov ndaangc. Mbuo nyei mouz deic naaic mbuo zoux mingh wuov ndaangc nyei gong, mv baac mbuo zoux nyei ziangh hoc naaic mbuo yaac oix zuqc hnamv nzuonx nqaang deix. Gorngv jiex daaih naaic yie zoux nyei buonc, yie zoux nyei gong naaic longx nzengc aqv fai? Nyungc baav yie zoux nyei naaic nziex ziqc zuiz zuqc ganh dauh nyei fai? Nzunc baav yie zoux nyei naaic gauh hlang jiex ndaangc deix mienh mingh zoux bun mienh mv oix fai? Fai nzunc baav naaic yie ba'laqc zatv duqv ganh aiv jiex ndaangc cung mingh liuz zoux bun da'nyeic wuov zoux daaih Ziouv nyei gong cuotv daaih mv yaauc fai mingh mv duqv longx fai? Mbuo oix zuqc hnamv deix nzuonx nqaang. Liuz mbuo maaih suonc hnyouv nyei jauv zatv mbuo ganh njiec. Hnamv nzuonx nqaang liuz hnamv mingh wuov ndaangc, liuz mbuo zoux nyei jauv naaic ninh haih mingh duqv longx. Mbuo zoux nyei gong naaic ninh mv haih mingh zong zuqc ganh dauh, mv haih mingh nziangc zuqc ganh dauh. Liuz mbuo zoux nyei gong haih baeng duqv mbuo nyei doic, haih baeng duqv mbuo nyei ga'hlen nyei mienh, dongh mbuo oix bun ninh mbuo maaih buonc caux mbuo fu-sux nyei mienh, haih baeng duqv ninh mbuo faaux daaih caux jienv mbuo zoux gong. Dongh wuov mbuo oix bun ninh mbuo caux jienv mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux nyei naaic haih dorh duqv ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih suonc hnyouv. Yiem da'yietv zeiv Te^saa^lo^ni^gaa Ging-Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc, Baulo fin-saeng gorngv, Ziouv heuc yie mbuo zoux gong-zoh, yie mbuo maaih leiz feix luic meih mbuo. Mv baac yie mbuo mv zoux naaic, yie mbuo mv feix luic. Daaux nzuonx yie mbuo zoux suonc hnyouv, hnangv maa dorh fu'jueiv nor, hnangv maa dorh ganh nyei fu'jueiv nor. Hnangv naaic mbuo zoux nyei mbuo zuqc maaih suonc hnyouv, hnangv maa dorh fu'jueiv nor. Mbuo mangc dongh wuov zoux maa nyei mienh naaic, ninh maaih hnyouv guaax taux fu'jueiv nyei jauv naaic ndongc haaix nyei ndo. Nzunc baav mbuo fu'jueiv naaic mbuo mv hnamv taux, mbuo mv gengh hiuv waac nyei ziangh hoc fai mbuo hiuv waac nyei ziangh hoc, mv baac nzunc baav naaic mbuo buatc mv nzengc maa nyei hnamv. Mbuo buatc mv nzengc maa nyei hnamv. Mbuo hnangv haaix nor buatc mv haih jiex ndaangc Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo yaac hnangv wuov nor mv haih buatc jiex ndaangc maa nyei hnamv. Maa nyei hnamv maaih bun mbuo fu'jueiv nyei mienh naaic za'gengh ndo haic, za'gengh camv haic. Liuz hnangv naaic, Baulo gorngv mbuo oix zuqc maaih suonc hnyouv bun taux dongh mbuo dorh nyei mienh, fai bun taux yiem mbuo nyei ga'hlen nyei mienh naaic, hnangv maa dorh ninh ganh nyei fu'jueiv nor, mbuo oix zuqc maaih nyungc suonc hnyouv bun taux ninh mbuo. Nzunc baav naaic benx maa nyei mienh mbuo oix zuqc ndau wuov maaih nyiemc suei nyei jauv. Mbuo zuqc maaih nyiemc suei nyei jauv bun taux fu'jueiv. Fu'jueiv naaic nzunc baav ninh mv hiuv haaix nyungc, ninh oix nzaeng hingh daaih nor, mbuo benx maa nyei mienh naaic, mbuo yaac oix zuqc nyiemc suei bun ninh nyei. Mbuo yaac za'gengh oix zuqc zatv daaih muangx ninh nyei. Liuz hnangv naaic mbuo benx Ziouv nyei bou, mbuo yaac oix zuqc maaih nyungc hnyouv, maaih dongh wuov nyiemc suei, maaih hnyouv suonc nyei jauv. Mbuo mv zeiz suei daaih bun zuiz daaih gomv jienv mbuo. Mbuo mv zeiz suei daaih ndortv njiec bun zuiz daaih homc jienv mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc suei njiec dongh wuov haih baeng duqv mienh faaux nyei dorngx. Mbuo zuqc suei njiec dongh wuov haih tengx duqv mienh nyei dorngx. Haaix ndau dongh wuov mbuo mangc daaih se gorngv yie zatv deix yie njiec mingh, yie nyei hnyouv suonc deix njiec mingh nor, yie haih tengx duqv mv dauh nyei, fai yie haih baeng duqv mv dauh jiex nyei. Mv dauh naaic ninh nyei fiem-fingx naaic oix yie zatv deix liuz aqv, ninh caux jienv yie haih juangc jienv zoux nor, mbuo yaac oix zuqc zatv deix njiec. Mbuo yaac oix zuqc maaih suonc deix hnyouv, zatv deix ganh njiec mingh weic baeng ninh bieqc daaih caux jienv mbuo, weic duqv ninh daaih caux jienv mbuo juangc jienv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaic, naaiv se benx longc jienv haic nyei jauv. Se gorngv beiv hnangv mbuo benx yietc diuh ndiangx, mbuo benx yietc diuh ndiangx dongh wuov ziangh biouv nyei ndiangx nor, mbuo oix zuqc benx dongh wuov mv dungx ba'laqc hlang jiex ndaangc nyei ndiangx. Se gorngv mbuo benx hlang jiex ndaangc nyei ndiangx, mbuo ziangh nyei biouv naaic nzunc baav mienh gaeqv mv taux nyanc. Ndau wuov aiv nyei mienh naaic ninh mbuo gaeqv mv taux nyanc, gaeqv mv taux mbuo nyei biouv. Dongh wuov hlang nyei mienh caux mbuo fih mbaengc nyei mienh gaeqv duqv taux nyanc hnangv. Mv baac aiv nyei mienh nzunc baav ninh mbuo ngorc nyei, ninh mbuo oix nyanc mbuo nyei biouv nyei, mv baac ninh mbuo gaeqv mv taux. Ninh mbuo oix caux mbuo nyei, mv baac ninh mbuo daaih mv duqv fatv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zatv deix njiec, mbuo zuqc maaih suonc hnyouv zatv deix njiec, bun mbuo nyei biouv, mbuo ganh nyei ndiangx naaic oix zuqc aiv deix, bun aiv nyei mienh yaac gaeqv duqv taux nyanc nyei. Aiv nyei mienh jiex jauv buatc qiemx zuqc, ninh mbuo yaac bangc duqv zuqc nyei, duqv norm baav mbuo nyei mueiz seix nyei. Wuov nyungc, mbuo oix zuqc benx hnangv nyungc bou, benx hnangv nyungc mienh, bun dongh wuov yiem aiv nyei mienh yaac bangc duqv zuqc mbuo, bun yiem hlang nyei mienh yaac bangc duqv zuqc mbuo. Mbuo mangc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Ninh benx zoix hungh nyei Hungh, mv baac zoux hnyouv ga'naaiv ninh cuotv seix njiec bueix maaz laanh gu'nyuoz. Zoux hnyouv ga'naaiv ninh cuotv seix njiec daaih bueix jienv maaz zoh, yiem aiv jiex nyei dorngx, yiem laih hlopv jiex nyei dorngx. Weic zuqc Ziouv Yesu oix njiec daaih weic bun dongh wuov yiem aiv nyei mienh haih mingh buangh duqv ninh. Se gorngv Ziouv Yesu ginv njiec yiem wuov hungh diex nyei dinc, ginv cuotv seix yiem hungh diex nyei dinc, ginv cuotv seix yiem wuov hungh nyei dorngx, baeqc fingx mienh bieqc mingh gueic baaix duqv nyei fai? Bieqc mv duqv. Maiv haaix dauh baeqc fingx mienh, maiv haaix dauh zuiz-mienh la'guaih bieqc duqv hungh dinc. Mv baac Ziouv Yesu ninh njiec daaih bueix yiem maaz laanh gu'nyuoz, weic bun yietc zungv yiem aiv nyei mienh, zuiz-mienh, uix ba'gi yungh nyei mienh, mv maaih jaax-zinh nyei mienh, bieqc mingh gueic njiec baaix duqv Ziouv Yesu, bieqc mingh buangh duqv Ziouv Yesu, bieqc mingh lorz duqv buatc Ziouv Yesu. Hnangv naaic ih hnoi mbuo benx Ziouv nyei bou, mbuo fih hnangv nyei, mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv dongh wuov zatv ganh njiec daaih, bun yiem aiv nyei mienh yaac bangc duqv zuqc mbuo, dongh wuov maiv lamh kaux dorngx nyei mienh yaac bangc duqv zuqc mbuo, maiv dorngx kaux nyei mienh daaih lorz mbuo yaac lorz duqv nyei. Liuz aqv, dongh ninh mbuo yiem hlang nyei mienh, se gorngv ninh mbuo laengz zatv ganh njiec daaih lorz mbuo yaac lorz duqv nyei, yaac buangh duqv nyei, yaac bangc duqv zuqc nyei wuov nyungc. Hnangv naaic mbuo benx nyungc mienh nor, mbuo zoux nyei buonc ninh haih mingh duqv yuonh, yaac haih mingh duqv longx. Mbuo yaac haih baeng duqv mbuo nyei doic daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Cuotv liuz ninh ganh nyei hnyouv za'gengh mv oix zoux Tin-Hungh nyei gong, mv oix lorz Tin-Hungh aqv. Hnangv nor yaac baac aqv, yie guangc Tin-Hungh nyei hnamv, guangc Tin-Hungh. Dongh nyungc mienh nor, mbuo zoux ndongc haaix longx duqv nyanc mbuo nyei biouv ndongc haaix camv, ninh yaac m'daaih mv haih da'nqaang, ninh yaac m'daaih mv haih zoux taux mbuo dongh hnyouv zoux. Dongh nyungc mienh nor mbuo yaac mv haih gunv duqv ninh aqv. Mv baac se gorngv dongh wuov oix zoux nyei, weic mbuo zoux nyei sic nyungc baav dangv zuqc ninh, liuz nor mbuo oix zuqc zatv njiec daaih, liuz nor ninh haih daaih caux mbuo juangc jienv zoux, haih bangc duqv zuqc mbuo, mbuo yaac bangc duqv zuqc ninh, liuz lomh nzoih fu-sux Tin-Hungh. Naaiv benx longc jienv haic nyei jauv bun taux mbuo. Da'faam nyungc, oix zuqc maaih noic diev duqv taux daauh. Ziouv nyei bou oix zuqc maaih noic diev duqv taux daauh. Matv^taai Sou 24 zaang 13 yiemc, Ziouv Yesu gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc noic diev taux daauh taux mueiz cingx daaih duqv njoux. Mbuo benx Ziouv nyei bou, mbuo oix zuqc maaih noic diev. Diev nyei jauv naaic mv zeiz hungh hec. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo zoux Ziouv nyei bou naaic nyungc-nyungc duqv longx nzengc, nyungc-nyungc mienh taaih nzengc, nyungc-nyungc mienh bouh mbuo nzengc. Mv zeiz hnangv naaic. Nzunc baav naaic mbuo benx Ziouv nyei bou naaic benx aqc haic nyei bun mbuo dauh dauh dongh wuov zoux Ziouv nyei bou nyei mienh, benx aqc haic nyei jauv bun taux mbuo. Nzunc baav naaic Ziouv nyei bou naaic benx hnangv yietc norm dongh wuov zaangh la'fapv nyei tongv. Mbuo jiu-baang mienh za'gengh hnamv mbuo, za'gengh muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh wuov taaih mbuo nyei mienh zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh yaac tongx nimc Ziouv Tin-Hungh, tongx nimc Ziouv nyei bou wuov deix nor, ninh mbuo dorh longx nyei ga'naaiv daaih zoi daaih dapv. Mv baac dongh wuov zieqv mv duqv Tin-Hungh, la'guaih daaih bangc jiu-baang nyei qaqv, la'guaih daaih bangc ndau wuov jiu-baang mienh, daaih bangc jiu-baang doic, nziex jiu-baang haih tengx duqv nyungc baav. Mv zeiz ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Dongh nyungc jiu-baang doic nor, nzunc baav naaic ninh mbuo dorh laih hlopv nyei ga'naaiv daaih guaengx njiec, dorh waaic nyei jauv daaih guaengx njiec. Hnangv naaic, mv gunv mbuo buangh longx, mbuo yaac oix zuqc zipv daaih. Mbuo buangh waaic, mbuo yaac oix zuqc zipv daaih. Mv zeiz gorngv mbuo zipv dongh wuov mv benx nyei jauv, mv cing-nzengc nyei jauv, mienh dorh daaih bun mbuo, mbuo yaac zipv, mv zeiz hnangv naaic. Mv baac haaix nyungc dongh wuov mienh dorh daaih bun mbuo mv maaih gorn-baengx, mbuo mv duqv zoux fai mv maaih hnangv naaic, mv baac mienh dorh daaih bun mbuo naaic, nyungc baav mbuo yaac oix zuqc nyiemc suei. Mbuo yaac oix zuqc zipv, mbuo yaac oix zuqc diev, mbuo oix zuqc maaih noic diev. Ziouv Yesu gorngv, se gorngv mbuo diev duqv taux daauh taux mueiz liuz nor, mbuo duqv njoux aqv. Mbuo mv zeiz kungx duqv njoux hnangv, mbuo diev duqv taux daauh liuz nor, mbuo liemh duqv njoux liuz yaac liemh duqv zingh nyeic. Mbuo liemh duqv zingh nyeic caux jienv, Ziouv Yesu oix bun zingh nyeic mbuo caux jienv. Hnangv naaic, Ziouv nyei bou oix zuqc maaih noic. Noic nyei jauv yaac benx yietc nyungc longc jienv haic bun taux mbuo. Se gorngv mbuo zoux Ziouv nyei bou naaic, mbuo mv maaih noic, mbuo mv haih zoux mv duqv lauh. Mv maaih noic mbuo zoux mv duqv taux haaix. Mv maaih noic nor, wuov dauh gorngv daaih, wuov dauh gorngv daaih, aav dangv mbuo haiz suei mi'aqv. Nzunc baav mbuo yiem naaiv Esie mv bung mbuo hiuv duqv longx nyei gorngv mbuo benx Ziouv nyei bou, mbuo mv zeiz dauh dauh dongh wuov duqv jiu-baang uix mbuo beuv nzengc. Jiu-baang bun mbuo gaux nyanc gaux longc nzengc. Liuz mbuo zoux nyei yietc zungv zoux weic jiu-baang, bun jiu-baang hnangv. Mv zeiz hnangv naaic. Mbuo yiem Esie mv bung lengc jeiv dongh mbuo Iu-Mienh hnamv daaih mbuo jaav-zei guoqv nziex gauh maaih camv deix dongh wuov uix bieiv zeiv nyei mienh. Mv baac hnangv yie mbuo Laauh guoqv nor maaih zoqc nyei, dongh wuov za'gengh haih uix bieiv zeiv buangv ziangh hoc zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaic, mbuo zoux nyei naaic, mbuo liemh oix zuqc zoux mbuo ganh nyei gong daaih yungz mbuo nyei hmuangv doic. Liuz mbuo yaac oix zuqc zoux Tin-Hungh nyei gong daaih weic jiu-baang. Mv baac nzunc baav jiu-baang naaic corc mv bieqc hnyouv mbuo. Jiu-baang mv mengh baeqc mbuo. Horpc zuqc ninh mbuo laengz zingh gorx, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo dorh waaic nyei daaih bun mbuo. Mbuo yaac oix zuqc longc noic diev nyei. Se gorngv mbuo mv haih diev mv duqv nor, mbuo zoux mv duqv lauh. Mbuo mv haih diev mv duqv nor, mbuo zoux mv duqv ndaauv, zoux mingh mv duqv go. Maaih camv nyei Ziouv nyei bou, daauh dangh zoux duqv longx nyei mv baac nqa'haav guangc, se weic zuqc ninh mbuo ndortv dongh wuov maaih noic nyei jauv. Ninh mbuo ndortv noic nyei jauv, mv maaih noic, diev mv duqv mienh hemx, diev mv duqv mienh daanh, diev mv duqv ngorc, diev mv duqv ging-borqc nyei jauv. Liuz aeqv, ziouc guangc. Hnangv naaic, mbuo yietc zungv mbuo duqv daaih yiem naaiv, Ziouv Tin-Hungh ginv mbuo, lengc jeiv nyei ginv mbuo daaih. Hnangv naaic tov bun mbuo duqv benx Ziouv nyei bou. Mbuo duqv maaih mbuox yiem jiu-baang Ziouv ginv mbuo. Tov bun mbuo yietc zungv dongh wuov benx maaih noic nyei mienh. Ih hnoi mbuo buangh nyei, tov bun mbuo longc noic diev jienv. Mbuo nyei domh zingh nyeic yiem wuov ndaangc zuov jienv mbuo. Fatv fai go mbuo mv hiuv. Ziouv Yesu haaix zanc dorh daaih mbuo mv hiuv. Hnangv naaic, ih zanc mbuo mv gengh buatc nyei ziangh hoc mv baac mbuo gunv longc noic diev jienv yaac zoux jienv mingh. Mbuo mv zeiz dangh dangh zungv yuonh nyei mingh, mv baac mbuo zoux Ziouv nyei gong naaic, maaih ziangh hoc yaac aqc faaux, maaih ziangh hoc yaac hec njiec bun mbuo. Mv baac mv gunv hnangv haaix, mbuo oix zuqc maaih noic, mbuo zuqc longc noic diev, longc noic zoux, liuz mbuo ziouc haih zoux duqv taux daauh. Da'feix nyungc, mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo benx Ziouv nyei bou fai mbuo dorh jiu-baang naaic, mbuo zoux nyei yietc zungv naaic, mbuo zoux weic ganh dauh. Mbuo zoux bun ganh dauh duqv longx gauh camv jiex bun mbuo ganh. Mbuo zoux bun mienh duqv longx gauh camv jiex mbuo ganh duqv longx. Mbuo zuqc benx naaiv nyungc mienh. Mbuo buatc Baulo nyei maengc, Baulo hnangv nor zoux. Yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou 6 zaang 3 taux 10 yiemc, yie tov doqc mv deix Ging-Sou bun mbuo caux jienv corngh. Naaiv deix Ging-Sou Baulo gorngv daaih za'gengh maaih eix leiz longx haic bun taux mbuo zoux Ziouv nyei bou nyei mienh. Da'nyeic Ko^lin^to 6 zaang 3 taux 10 yiemc. Naaiv benx Baulo gorngv bun Ko^lin^to jiu-baang nyei waac. Baulo ninh hnangv naaiv zoux nyungc zeiv. Yie mbuo maiv oix haaix dauh daanh yie mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo ziouc maiv oix zoux haaix nyungc bun mienh nqemh. Daaux nzuonx yie mbuo zoux nyungc-nyungc weic bun mienh zieqv duqv yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Yie mbuo ziouc longc noic siouc nyungc-nyungc kouv naanc, siouc nyungc-nyungc kuonx naanc, naanc zingh caux domh heiv sic. Yie mbuo siouc mienh mborqv diev wuonx loh, zuqc mienh ceux lunc, zuqc zoux gong kouv, zuqc guangc m'njormh jaax, yaac die ngorc. Yie mbuo zoux cing-nzengc nyei, maaih wuonh zaang maaih noic nyienz duqv zoux longx bun mienh, maaih Singx Lingh yaac za'gengh hnamv mienh ziouc bun cing yie mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Yie mbuo kungx gorngv zien leiz hnangv, yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maaih kuv sic, zoux mborqv jaax nyei wuoqc ginc, longc mborqv jaax, longc mborqv, longc mbungh. Yie mbuo duqv mienh taaih, yaac zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh daanh, yaac duqv mienh ceng. Zuqc mienh gorngv yie mbuo gorngv-baeqc nduov mienh, mv baac yie mbuo kungx gorngv zien hnangv. Yie mbuo zuqc mienh zoux daaih hnangv maiv hiuv yie mbuo nor, mv baac ninh mbuo za'gengh hiuv duqv yie mbuo nyei. Yie mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, mv baac meih mbuo buatc yie mbuo corc maaih maengc ziangh nyei. Zuqc mienh mborqv mv baac maiv taux daic. Zuqc mienh zoux bun yie mbuo nzauh mv baac yie mbuo zanc-zanc njien-youh nyei. Yie mbuo hnangv jomc nyei mv baac bun mienh camv butv zoih. Yie mbuo hnangv maiv maaih haaix nyungc mv baac nyungc-nyungc maaih nzoih. Naaiv benx Baulo nyei maengc. Baulo hnangv naaiv zoux. Baulo ninh benx Ziouv Tin-Hungh nyei bou. Baulo ninh hinc mv nyungc hnamv, ninh hinc mv nyungc-nyungc zeiv bun taux Ko^lin^to jiu-baang. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo benx Ziouv nyei bou, mbuo fih hnangv nyei, mbuo zuqc hinc mv nyungc zoux, dongh wuov mbuo zoux weic ganh dauh. Baulo ninh zoux ziex nyungc weic ganh dauh, zoux bun mienh duqv longx. Mbuo buatc Baulo ninh gorngv, zuqc wuonx loh se ninh mbuo benx dongh wuov zuqc wuonx loh wuov dauh. Zuqc mienh gorngv doqc, ninh mbuo benx dongh wuov zuqc mienh gorngv doqc wuov dauh. Zuqc mienh daanh, ninh mbuo benx dongh wuov zuqc mienh daanh wuov dauh. Dongh wuov ninh mbuo jomc mv baac zoux bun ganh dauh butv zoih. Naaiv benx Baulo gorngv nyei waac. Baulo gorngv taux ninh caux ninh nyei guanh, ninh gorngv taux yie mbuo, bun cing gorngv Baulo caux jienv ninh nyei doic. Hnangv naaic, mbuo ih hnoi mbuo zoux nyei jauv mbuo fih hnangv nyei, mbuo zoux bun ganh dauh, mbuo benx Tin-Hungh nyei bou, mbuo yiem jiu-baang naaic mbuo benx dongh wuov zoux nyungc-nyungc div jiex ganh dauh wuov. Se gorngv maaih janx daaih zorqv, mbuo benx dongh wuov bun janx zorqv ndaangc wuov dauh. Se gorngv maaih mienh gorngv doqc, mbuo benx dongh wuov bun mienh gorngv doqc mbuo ndaangc jiex wuov dauh. Mienh gorngv haaix dauh dauh lov benx jiu-baang mienh gox fai benx jiu-baang fin-saeng. Hnangv naaic, mbuo benx dongh wuov bun mienh gorngv doqc wuov dauh. Mbuo benx laatc dangv jiu-baang. Mbuo benx laatc dangv jienv Yesu nyei ba'gi yungh. Mbuo jomc nyei mv baac mbuo zoux bun mienh butv zoih. Hnangv naaic, mbuo hnangv haaix nor haih zoux bun mienh butv zoih? Mbuo laengz fu-sux Tin-Hungh, mbuo laengz zoux Tin-Hungh nyei gong yiem wuov jiu-baang, liuz bun ganh dauh duqv hitv, ganh dauh ninh mbuo mv zuqc zoux liuz ninh mbuo maaih ziangh hoc ziouc mingh lorz nyaanh, maaih ziangh hoc ziouc mingh maaiz maaic. Hnangv naaic, mbuo yietc dauh dongh wuov jomc nyei, mv baac mbuo zoux nyei gong div jiex ganh dauh, bun ganh dauh maaih qangx maaih ziangh hoc, ninh mbuo ziouc cuotv mingh lorz, ninh mbuo butv zoih mv baac mbuo daaux nzuonx mbuo jomc. Baulo laengz zoux nyungc-nyungc weic jiu-baang hnangv nor. Ih hnoi mbuo yaac oix zuqc benx nyungc mienh. Nzunc baav mbuo jomc nyei, mbuo ga'naanh nyei, mbuo benx Ziouv nyei bou, mbuo zueiz jienv wuov, mingh haaix ndau mv duqv mingh. Maaih saeng-eix ndongc haaix kuh zoux, mbuo mv haih mingh zoux. Maaih gong ndongc haaix kuh maaic, ndau wuov jaax-zinh ndongc haaix nyei hlang, mbuo yaac mv haih mingh, weic zuqc mbuo mingh nor guangc jiu-baang, mbuo mingh nor maiv maaih mienh zoux. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zoux div ganh dauh, liuz ganh dauh ninh mbuo duqv mingh. Hnangv naaic mbuo zoux nyungc-nyungc weic ganh dauh, mbuo zoux bun mienh duqv longx, mbuo zoux bun mienh yietc zungv duqv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaic mbuo benx Ziouv nyei bou, mbuo zuqc maaih nyungc-nyungc zeiv, mbuo yaac oix zuqc hnangv nor zoux. Da'hmz nyungc, goux longx Tin-Hungh paaiv bun goux nyei mienh. Gong-Zoh sou 20 zaang 28 yiemc, se Ging-Sou gorngv heuc mbuo goux longx dongh Tin-Hungh paaiv bun mbuo goux nyei mienh. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo daaih yiem naaiv nyei mienh, mbuo yietc zungv benx Ziouv nyei bou. Hnangv naaic mbuo nyei buonc naaic benx dongh wuov tengx Ziouv goux ninh nyei yungh nyei mienh. Hnangv naaic, ih hnoi Ziouv gorngv mbuox mbuo oix zuqc goux longx, oix zuqc goux longx dongh ninh paaiv bun mbuo goux wuov deix yungh. Mbuo mv dungx bun ninh mbuo ngorc jiex ndaangc. Mbuo mv dungx bun ninh mbuo mun jiex ndaangc. Buatc ninh mbuo mun, mbuo gaanv jienv lorz ndie zorc. Buatc ninh mbuo ngorc, mbuo gaanv jienv lorz nyanc hopv bun ninh mbuo, gaanv jienv uix ninh mbuo. Hnangv naaic, se gorngv ninh mbuo ngorc jiex ndaangc, ninh mbuo haih biaux cuotv. Se gorngv ninh mbuo mun jiex ndaangc, diev mv duqv maiv mienh zorc, ninh mbuo haih daic. Hnangv naaic mbuo benx Ziouv nyei bou, mbuo oix zuqc haih samx mangc, mbuo oix zuqc zorc dongh wuov mun nyei yungh. Liuz mbuo oix zuqc lorz uix dongh wuov ngorc nyei yungh. Liuz mbuo yaac oix zuqc horngh dangv jienv, weic mv bun hieh juv bieqc daaih zoux waaic, zunc ninh mbuo biaux nzaanx caeqv nzaanx. Hnangv naaic mbuo benx yietc dauh dongh wuov tengx Ziouv goux ninh nyei ba'gi yungh nyei mienh. Hnangv naaic Ziouv heuc mbuo goux longx. Ziouv heuc mbuo goux longx. Hnangv Ziouv Yesu naaic Bide taux buo nzunc. A'hmuangx mbuo haiz Yauh Fuqv fin-saeng gorngv taux Ziouv Yesu naaic Bide taux buo nzunc. Da'hnyungv Ziouv Yesu naaic Bide taux buo nzunc, Ziouv Yesu oix Bide maaih hnyouv goux longx ninh nyei ba'gi yungh. Ziouv Yesu oix Bide maaih hnyouv za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv goux longx ninh nyei ba'gi yungh, dongh ninh an njiec yiem naaiv baamh gen wuov deix. Liuz Ziouv Yesu cingx daaih naaic Bide taux buo nzunc gorngv, Meih hnamv yie nyei fai? Se gorngv Bide za'gengh hnamv nzengc Yesu nor, Bide ninh ziouc oix siev ninh nyei maengc laengz goux longx Ziouv Yesu nyei yungh, laengz tengx beu Ziouv Yesu nyei yungh. Mv baac Bide ninh mv gaamv dau duqv nzengc dongh wuov Ziouv Yesu naaic nyei waac. Ninh mv gaamv dau 100% fai 100 buon baeqv. Ninh kungx gorngv duqv 50 50 hnangv. Mv baac Ziouv Yesu naaic ninh taux buo nzunc, ninh wuom-mueic cuotv. Ninh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu zien-zien nyei dingc hnyouv oix ninh zoux. Hnangv naaic ninh yaac laengz zoux. Mbuo buatc Bide yaac za'gengh laengz zoux, laengz zoux taux ninh siev maengc weic Yesu. Hnangv mbuo haiz fin-saeng gorngv, ninh bun mienh da'gaangh ding, dau m'nqorngv njiec maengc. Hnangv naaic Ziouv Yesu oix mbuo maaih nyungc hnyouv goux longx ninh nyei ba'gi yungh. Ziouv Yesu cau fiem taux dongh mbuo benx ninh nyei bou nyei mienh. Nzauh heix mbuo goux naaic la'guaih goux la'guaih zoux. Mbuo zoux nyei naaic zoux douh duqv baamh gen nyei jauv, zoux douh duqv mengh dauh, zoux douh duqv zinh duqv nyaanh, zoux douh bun mienh heuc mbuo zoux fin-saeng, douh bun mienh heuc mbuo zoux jiu-baang mienh gox, douh bun mienh heuc mbuo zoux jiu-baang bieiv, bun mienh buatc gorngv, O, dauh naaic benx Tin-Hungh nyei bou nyei. Mv deix naaiv tov bun mbuo hnangv mbuo haiz fin-saeng gorngv nor, bun ninh daic mingh mv deix naaiv, mv dungx bun ninh jiez sin. Mv deix mengh dauh naaic bun ninh daic mingh. Mv baac mbuo zoux nyei buonc naaic, hnamv jienv gorngv ih hnoi yie za'gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh mv nqemh yie, Tin-Hungh ginv yie yiem zuangx mienh nyei mbu'ndongx, mienh ndongc naaiv nyei camv. Norm baav jiu-baang 10 lengh, 20 lengh, 50 lengh, 100, 200, yiem naaiv jaav-zei nyei maaih taux 2-3000 nyei jiu-baang mienh. Mv baac zoux hnyouv Tin-Hungh mv ginv deix 3000 dauh. Tin-Hungh ginv mbuo. Tin-Hungh zoux hnyouv mv ginv deix 50 dauh yietc zungv faaux daaih zoux nzengc. Mv baac Tin-Hungh ginv mbuo yietc dauh, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh lengc jeiv nyei. Tin-Hungh oix maaih domh zingh nyeic bun mbuo, lengc jeiv nyei mbenc ziangx weic mbuo. Liuz ninh cingx daaih heuc mbuo daaih zoux norm gong. Liuz nor mbuo oix zuqc buangv hnyouv nyei, ziepc zuoqv nyei longc nzengc hnyouv zoux, longc nzengc hnyouv goux, longc nzengc hnyouv beu goux dongh wuov Ziouv paaiv bun mbuo goux nyei yungh. Liuz nor mbuo zoux duqv longx, mbuo ziouc haih duqv zipv domh zingh nyeic. Ziouv yaac za'gengh a'hneiv haic mbuo. Nqa'haav laai jiex da'luoqc nyungc se bun mbuo dongh wuov benx Ziouv nyei bou fai dongh wuov goux jiu-baang nyei mienh, mbuo oix zuqc simv, oix zuqc mbungh nyei jauv se maaih buo nyungc yiem naaiv bun mbuo. Da'yietv nyungc, maiv zoux weic douh duqv nyaanh. Hnangv mbuo nyei Ging-Sou yiem a'jang mbuo doqc jiez gorn wuov, 1 Bide 5 zaang 2 yiemc wuov, gorngv taux mbuo zoux nyei mv dungx zoux hnangv zuqc aapv, yaac mv dungx zoux weic douh duqv nyaanh. Se gorngv mbuo zoux weic douh duqv nyaanh nor, mbuo zoux nyei gong naaic za'gengh benx minc zinh haic. Za'gengh benx minc zinh haic. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv dongh wuov mbuo zoux weic duqv nyaanh naaic, bun nyaanh mbuo nyei mienh naaic ninh mv zeiz yietc liuz yiem. Bun nyaanh mbuo nyei mienh naaic ninh mv zeiz yietc liuz maaih gong hnangv wuov zoux. Bun nyaanh mbuo nyei mienh naaic mv zeiz ninh yietc liuz maaih nyaanh. Liuz mbuo zoux nyei naaic mbuo zuqc zoux bun Tin-Hungh liuz aqv, Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh ganh hnamv mbuo, Tin-Hungh ganh buatc mbuo zoux gong kouv, buatc mbuo mv maaih nyanc, liuz ninh ganh bun mienh daaih tengx. Wuov nyungc naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv. Wuov nyungc naaic mbuo buangv hnyouv nyei zipv, mbuo sung buoz zipv, mbuo gaanv jienv zipv maah. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei naaic mv zeiz ndau wuov Tin-Hungh bun mienh daaih tengx, mv baac mbuo zoux nyei naaic mbuo ganh oix zoux daaih bungx cuotv, zoux daaih hinc cuotv, liuz aeqv, weic nduov, weic gorngv-baeqc, dongh mbuo zoux nyei gong mbuo zoux mv taux wuov, mbuox mienh gorngv yie zoux taux wuov. Mbuo zoux mv duqv lomh wuov, mbuox mienh gorngv yie zoux lomh wuov. Yie mv haih zoux wuov nyungc gong, gorngv mbuox mienh yie zoux jiex daaih, weic bun mienh tengx mbuo, weic douh duqv nyaanh, weic bun mbuo kuh yiem. Dongh mv nyungc bou naaic mbuo zoux mv duqv lauh, yaac zoux mv duqv taux haaix. Mbuo zoux yaac zoux mv duqv yietc liuz. Ih hnoi mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zoux duqv nyei m'deix deix baav, mv baac mbuo cuotv jiez sin hanc mbuo cingx daaih duqv deix. Duqv daaih mv baac mv zeiz yietc liuz yiem. Maaih norm hnoi Ziouv Yesu oix gorngv, yie mv hiuv duqv meih. Matv^taai Sou 7 zaang 22 taux 23 yiemc. 21 wuov yiemc naaic gorngv taux yietc zungv sienx nyei mienh, dongh wuov heuc Ziouv nyei mbuox nyei mienh. Mv baac yiem 22 yiemc taux 23 yiemc nor mbuo buatc gorngv taux dongh wuov fu-sux Ziouv nyei mienh aqv, benx Ziouv nyei bou aqv. Ninh gorngv taux nqa'haav siemv zuiz wuov norm hnoi, nqa'haav laai nyei hnoi naaic, maaih mienh oix dorh ninh mbuo zoux nyei gong daaih mbuox Ziouv, gorngv, Ziouv aac, yie dengv meih nyei mbuox zoux mv nyungc zoux wuov nyungc, zunc mienv yaac cuotv, zorc baengc yaac longx, yaac zunh doz, dorh duqv mienh daaih sienx, njaaux mienh, ziex cin nyei mienh muangx yie. Yie zoux mv deix yietc zungv. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, meih benx yietc dauh waaic nyei bou, biaux nqoi maah, yie mv hiuv duqv meih. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo zoux nyei buonc naaic, mbuo zoux weic douh duqv baamh gen mangc duqv buatc nyei jauv nor, maaih norm hnoi mbuo souv jienv Ziouv nyei nza'hmien wuov norm hnoi naaic, Ziouv Yesu ninh mv laengz mbuo. Ziouv Yesu gorngv, yie mv hiuv duqv meih. Mv gunv meih dorh haaix nyungc gong ndongc haaix nyei longx dorh daaih bouh jiex yiem Ziouv nyei nza'hmien mbuox ninh gorngv, yie zoux naaiv, yie zoux mv nyungc kouv haic. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, yie gengh hiuv duqv meih lorqc, meih waaic haic nyei bou. Weic zuqc meih zoux nyei naaic douh yiem wuov baamh gen nyei jauv. Baamh gen naaic ninh mv maaih aqv. Ih zanc baamh gen jiex nzengc mi'aqv. M'deix mengh dauh jiex nzengc mi'aqv. Ceng meih wuov deix mienh yaac yietc zungv jiex nzengc aqv. Hnangv naaic mv maaih haaix nyungc haih daaih duqv taux naaiv aqv. Hnangv naaic mbuo zoux nyei naaic mbuo zuqc hnamv yiem gu'nguaaic hnangv, mv dungx hnamv taux yiem naaiv baamh gen. Liuz aqv, mbuo zoux hnamv yiem gu'nguaaic nyei, liuz aqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh ganh bun daaih tengx mbuo wuov nyungc benx longx haic. Mbuo yiem naaiv baamh gen yaac duqv zipv, liuz aqv yiem tin-dorngh mbuo yaac ceix aengx maaih. Setv mueiz hnoi Ziouv Yesu yaac nyiemc mbuo. Ziouv Yesu gorngv, longx haic nyei bou gunv bieqc daaih. Mbuo buatc wuov deix buo dauh bou duqv zipv nyaanh taux ninh nyei ziouv. Maaih i dauh zoux duqv longx nyei, mv baac maaih dauh ninh mv zoux. Nqa'haav yiem Ziouv nyei nza'hmien, wuov deix i dauh duqv Ziouv gorngv, meih mbuo longx haic nyei bou aqv, gunv bieqc daaih caux yie njien-youh. Yie oix bun meih mbuo gunv biaa norm mungv, gunv i norm mungv. Mv baac maaih dauh, Ziouv Yesu gorngv, meih waaic haic nyei bou, zorqv ninh zoi cuotv ga'nyiec hmuangx nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zoux bun dongh wuov setv mueiz buangh Yesu. Yesu gorngv, meih zoux duqv longx haic, gunv daaih. Mbuo zuqc benx nyungc bou. Da'nyeic, mbuo oix zuqc simv nyei, maiv hengx hopv diuv. Maiv hengx hopv diuv. Ziouv nyei bou mbuo, diuv nyei jauv naaic mbuo za'gengh oix zuqc faix fim, mbuo za'gengh oix zuqc simv nyei. Diuv nyei jauv naaic za'gengh zoux bun mienh nzaeng jaax, zoux bun mienh gorngv cuotv waaic nyei sic, gorngv cuotv waaic nyei jauv. Weic zuqc ih zanc yiem naaiv baamh gen minc zinh mbuo benx Ziouv nyei bou fai Ziouv nyei naamh nyouz hec duqv mingh dorngx naaic, da'yietv nyungc nyaanh, Da'nyeic nyungc, ndau wuov nyanc hopv nyei jauv, njien-youh a'nziaauc nyei jauv. Njien-youh a'nziaauc nyei jauv naaic daaih gorn-baengx yiem diuv daaih aqv, yiem nquin mienh nyei jauv daaih aqv. Hnangv naaic, mv deix jauv naaic hec duqv bun mbuo mingh dorngc. Ziouv nyei bou maaih camv nyei mingh dorngc weic laaix hopv nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv. Hnangv naaic mbuo zuqc faix fim. Mbuo mv zeiz gorngv ih hnoi yie cuotv mingh dongh wuov mv maaih jiu-baang mienh buatc nyei dorngx naaic, yie hopv deix, seix deix, fai zoux deix. Mbuo mv haih hnangv naaic. Mbuo oix zuqc mv dungx la'kuqv gorngv maaih dauh yiem gu'nguaaic wuov dauh naaic buatc jienv mbuo nyei. Jiu-baang doic mv buatc mbuo, mv baac maaih dauh yiem gu'nguaaic wuov dauh buatc jienv mbuo nyei. Dongh hiuv duqv mbuo nyei mienh mv yiem mbuo nyei ga'hlen buatc mbuo, mv baac maaih dauh mbuo bingx mv mbueiz. Lungh muonz zanc ninh yaac mangc hnangv lungh hnoi zanc nor, se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc haih simv duqv naaiv deix jauv benx nyanc hopv nyei jauv, oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh. Da'faam nyungc, maiv la'guaih nzaeng jaax zoux ciouv. Ziouv nyei bou mbuo maiv la'guaih nzaeng jaax zoux ciouv nyei jauv. Yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo mv la'guaih caux jiu-baang doic fai caux ndau wuov jiu-baang mienh fai caux mv sienx nyei mienh la'guaih nzaeng jaax nauc-nauc nyei naaic, mbuo yaac mv horpc zuqc maaih mv deix jauv. Ziouv nyei bou mbuo za'gengh oix zuqc simv nyei. Ziouv nyei bou maaih ga'qiex beqv nyei jauv, maaih ndau nyei wuov nzaeng jaax caux jiu-baang doic fai nzaeng jaax caux mv sienx nyei mienh naaic, ninh mv zeiz ndau wuov longx nyei nyungc zeiv. Mbuo zoux nyei gong naaic ninh mingh mv duqv go oc. Mbuo zoux nyei gong naaic ninh maiv nyungc zeiv mingh mv duqv go. Hnangv naaic mv deix jauv naaic mbuo zuqc faix fim nyei. Mienh mv haih zuotc mbuo nyei nyungc zeiv. Mienh mv haih ndau nyei wuov longc mbuo zoux nyei jauv daaih mingh nitv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zuqc faix fim mv deix jauv. Ziouv nyei bou mbuo oix zuqc haih simv nqoi. Hnangv ndau nyei wuov da'yietv zeiv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'faam yiemc. Zoux jiu-baang mienh gox nyei mienh, zoux borng-buoz mienh, se oix zuqc simv nyei jauv. Hopv diuv, nzaeng jaax, mauv zinh nyaanh, naaiv deix naaiv mbuo mv horpc zuqc maaih. Ziouv nyei bou mbuo za'gengh oix zuqc leih nqoi simv nqoi mv deix jauv. Hnangv naaic ndau nyei wuov, nzutv nor dongh mbuo duqv juangc jienv muangx nyei Ging-Sou, se yie tov longc Ne^haa^mi Ging-Sou nzutv nor bun mbuo yietc zungv caux jienv longc Ne^haa^mi nyei nyungc zeiv daaih njaaux mbuo, dorh mbuo yiem ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei jauv. Ne^haa^mi Sou da'faam zaang 23 yiemc liuz 28, 29 yiemc. Yie mv doqc aqv, mv baac yie tov juix njiec mbuo maaih Ging-Sou mbuo ganh yiem ndiev mangc fai mbuo baaux jienv nqa'haav mbuo nzuonx mingh mbuo doqc mangc naaiv deix Ging-Sou nyei a'leiz. Mbuo buatc Ne^haa^mi ndau nyei wuov tengx hungh diex tov da'nqaang nzuonx mingh dorh ninh ganh nyei fingx, dorh I^saa^laa^en Mienh zorc ndau nyei wuov Ye^lu^saa^lem nyei zingh laatc, dongh wuov win-wangv mborqv tong mborqv waaic nyei zingh laatc. Ninh haiz fienx maaih ninh mbuo ganh juangc fingx mienh mingh taux ninh yiem nyei dorngx, ninh naaic haiz fienx gorngv taux ninh mbuo yiem duqv kouv, yiem duqv nyaiv, zingh laatc mborqv huv mborqv tong. Ne^haa^mi mun hnyouv haic, zueiz njiec ndau, jaiv nqoi ninh nyei domh lui, nzauh duqv kouv daux gaux lorz Tin-Hungh. Liuz ninh tengx hungh diex tov da'nqaang nzuonx mingh zorc Ye^lu^saa^lem zingh laatc. Mbuo buatc Ne^haa^mi zorc, Ne^haa^mi nyei za'eix za'gengh longx haic bun mbuo zuotc daaih zoux nyungc zeiv. Ne^haa^mi mingh dorh jienv baeqc fingx zorc zingh laatc. Ninh mv zeiz gorngv heuc jienv yietc zungv douh douh nyei zorc jienv mingh, juangc jienv zorc jienv mingh. Mv baac mbuo mangc taux mv deix Ging-Sou naaiv, i buo yiemc Ging-Sou naaiv, zien-zien nor aengx maaih camv yiemc nyei lorqc, mv baac yie zorqv deix i buo yiemc daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo. Ninh paaiv bun gorqv-mienh zorc doix gorqv-mienh nyei gaengh ndaangc, paaiv bun gorqv-mienh zorc gorqv-mienh nyei buonc ndau. Yie nyei ndau taux haaix yie zorc taux wuov. Yie nyei gaengh ndaangc huin mingh haaix yie zorc wuov norm dorngx. Ne^haa^mi paaiv bun baeqc fingx hnangv nor zorc zingh laatc. Liuz ninh mbuo mv zuqc longc ziangh hoc lauh. Yiem da'luoqc zaang 15 yiemc wuov gorngv ninh mbuo longc ziangh hoc 52 hnoi hnangv, zorc ziangx zingh laatc. Mv gunv ninh mbuo maaih win-wangv daaih nyauv jienv, maaih win-wangv daaih hnoi-hnoi gorngv haeqv zoux hoic, zorc zingh laatc nyei mienh maaih yietc jieqv buoz zoux gong, maaih yietc jieqv buoz nanv nzuqc ndaauv, nanv cang weic mbungh ninh mbuo nyei win-wangv. Mv baac ninh mbuo zorc nyei ziangh hoc mv lauh, ninh mbuo zorc ziangx mi'aqv. Weic zuqc Ne^haa^mi nyei mouz deic naaic longx haic, dorh ninh mbuo longx haic, njaaux ninh mbuo longx haic, ninh bun duqv gong longx haic. Liuz ninh mbuo mv gunv buangh la'nyauv nyei jauv ndongc haaix camv, ninh mbuo mv zuqc longc ziangh hoc lauh, ninh mbuo ziouc zorc ziangx zingh laatc, win-wangv nyaiv, win-wangv baaic hmien. Hnangv naaic, ih hnoi tov bun mbuo hnangv mv deix I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo zorc mbuo nyei buonc, mbuo zoux mbuo nyei buonc. Mbuo mv dungx mangc ganh dauh, mbuo mv dungx mangc mbuo nyei cin-hlen nyei mienh ninh mbuo zoux fai mv zoux. Mbuo hnangv deix I^saa^laa^en Mienh nor, hnangv Ne^haa^mi paaiv bun nyei gong nor, gorqv-mienh zorc gorqv-mienh nyei buonc. Yie mv jiex ndaangc yie nyei ndau, yie mv jiex ndaangc yie nyei buonc gapv-jaaix. Yie nyei buonc taux haaix yie zorc taux wuov. Jiex mingh meih nyei buonc meih zorc. Se gorngv meih mv zorc sueih binc meih, meih nyei mengh daauh, win-wangv bieqc meih nyei gaengh ndaangc, mborqv meih ndaangc, daix meih ndaangc. Mv baac yie nyei buonc yie zorc ziangx, yie longc hnyouv zorc, yie longc hnyouv zoux. Yie zoux ziangx yie nyei buonc, win-wangv daaih yaac bieqc mv duqv. Wuov hnoi yie duqv hingh, wuov hnoi yie nyei mengh daauh duqv yiem longx. Hnangv naaic ih hnoi mbuo fih hnangv nyei, mbuo zorc ziangx mbuo nyei buonc, mbuo zoux ziangx mbuo nyei buonc, mbuo benx bieiv zeiv nyei mienh, mbuo benx Ziouv nyei bou, mbuo zipv nyei gong, mbuo zoux ziangx mbuo nyei buonc, mbuo mv mangc ganh dauh ninh zoux fai mv zoux. Mbuo mv zuotc ganh dauh dongh wuov ninh mv zoux nyei mienh. Mbuo mv zuotc dongh wuov tuix zeih nyei mienh. Mbuo mv zuotc dongh wuov ninh zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh. Mv baac mbuo zuotc dongh wuov zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh. Mbuo mangc gaax zingh laatc haaix dauh longc hnyouv zoux, haaix dauh zorc duqv ziangx ndaangc. Mbuo longc hnyouv zoux, mbuo nyei buonc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo gaanv jienv zorc ziangx mbuo nyei buonc, zoux ziangx mbuo nyei buonc, bun mbuo nyei buonc duqv zoux longx, duqv zoux ziangx. Taux Ziouv daaih nyei hnoi mbuo ganh mv zuqc maaih dorngx nqemh, mbuo ganh mv zuqc daanh, mbuo nyei buonc duqv zoux ziangx wuov hnoi mbuo njien-youh haic. Ziouv daaih nyei hnoi mv zeiz benx dongh wuov nzauh nyei hnoi bun mbuo. Ziouv daaih nyei hnoi mbuo njien-youh haic, a'hneiv haic. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi yie zoux ziangx mi'aqv, yie mingh zipv zingh nyeic aqv. Bun mbuo hnangv nor zoux ziangx mbuo nyei buonc. Mbuo duqv zipv daaih nor mbuo gaanv jienv zoux aqv. Mbuo gaanv jienv zorc dongh mbuo tong nyei dorngx. Mbuo jiex daaih, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv maaih deix mbuo maaih tong nyei dorngx nyei, mbuo mv hingv duqv mbiev. Mv baac tov bun mbuo yietc zungv daaih wuic nyei mienh, mbuo daaih yiem naaiv, mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, mbuo zorc dongh wuov tong nyei dorngx. Mbuo nzuonx mingh mbuo gaanv zorc dongh wuov tong nyei dorngx. Mbuo nzuonx mingh mbuo gaanv jienv mbiev longx ninh, gaanv jienv zorc longx dongh wuov tong nyei dorngx, dongh wuov waaic nyei dorngx, liuz bun mbuo zoux duqv ziangx Ziouv nyei gong, lomh nzoih laanh ceix laanh, liuz mbuo nyei zingh laatc ceix faaux daaih dangv jienv. Wuov hnoi win-wangv baaic hmien, wuov hnoi mbuo yietc zungv duqv benx dongh wuov hingh jiex nyei mienh. Hnangv naaic mbuo yietc zungv juangc jienv zoux ziangx mbuo nyei buonc longx jiex. Liuz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Ziouv maiv guangc mbuo, Ziouv maiv leih mbuo, Ziouv caux mbuo yiem. Mv zeiz mbuo ganh zoux, mv zeiz mbuo ganh nduqc dauh mingh, Ziouv caux mbuo dongh yiem. Setv mueiz yie oix gorngv diuh gouv, se gorngv taux Ziouv caux mbuo yiem nyei jauv-louc. Maaih dauh Ziouv nyei bou, ninh fu-sux Ziouv, ninh zoux Ziouv nyei gong longx haic. Liuz maaih norm hnoi, ninh oix mingh seix mangc gaax Ziouv za'gengh caux ninh yiem fai. Liuz ninh ziouc cuotv mingh wuov deic-bung-huaang, dongh wuov maaih saa-ziou nyei lomc, yangh jauv, yangh jienv jauv mingh yietc douc nyei. Liuz aqv, huin nqaang mangc ninh nyei zaux mienv. Huin nqaang mangc ninh nyei zaux mienv, mangc gaax Ziouv za'gengh caux ninh yiem, za'gengh gan jienv ninh mingh nyei fai. Weic zuqc Ziouv, Ging-Sou laengz waac gorngv Ziouv caux mbuo yiem, Ziouv mv leih mbuo. Liuz ninh oix seix mangc gaax Ziouv za'gengh caux ninh yiem nyei fai. Weic zuqc ninh daux gaux yaac duqv Ziouv tengx nyei, Ziouv caux ninh yiem jienv nyei. Mv baac ninh oix seix mangc. Liuz ninh mingh seix, liuz huin nqaang mangc ninh nyei zaux mienv. Huin nqaang mangc za'gengh buatc maaih i dauh mienh nyei zaux mienv. Ninh ganh yietc dauh mingh hnangv, mv baac huin nqaang mangc zaux mienv, buatc maaih i dauh mienh nyei zaux mienv. Maaih dauh nyei gauh hlo deix, maaih dauh gauh faix deix. Bun cing gorngv faix wuov dauh naaic se ninh nyei, hlo wuov dauh naaic se Ziouv nyei zaux mienv. Liuz mv baac ninh mingh gau nqa'haav mv nangc lauh, ninh ganh yaac buangh zuqc zeqc naanc, buangh zuqc baengc. Wuov hnoi ninh daux gaux lorz Ziouv, daux gaux ndongc haaix ninh nyei baengc yaac mv longx. Daux gaux ndongc haaix yaac mv haih Ziouv dau ninh. Wuov norm hnoi ninh ziouc ngopv Ziouv aqv. Ninh ziouc gorngv, Ziouv aac, meih gorngv-baeqc hnangv. Meih gorngv meih yietc liuz caux yie yiem. Meih yietc liuz laengz caux yie yiem, yietc liuz dorh yie, yietc liuz goux yie. Mv baac ih hnoi meih mv duqv daaih caux yie yiem. Meih mv duqv dau yie, meih gorngv-baeqc yie hnangv. Meih mv duqv ei meih laengz nyei waac zoux. Liuz ninh aengx cuotv mingh seix, seix mangc gaax Ziouv Tin-Hungh za'gengh caux ninh yiem nyei fai. Daux gaux mv buatc longx. Liuz aeqv, ninh aengx cuotv mingh seix, aengx yangh jauv yangh saa-ziou lomc mingh. Yangh jienv jauv mingh go deix nyei, huin nqaang mangc zaux mienv. Wuov nzunc hnoi buatc nduqc dauh mienh nyei zorqv mienv hnangv aqv. Maaih dauh nyei mv buatc mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh ziouc za'gengh qiex jiez haic. Ninh ziouc heuc jienv gorngv, Ziouv aah! Meih zoux haaix nyungc ga'naaiv gorngv-baeqc yie? Zoux haaix nyungc ga'naaiv nduov yie? Ih hnoi meih leih nqoi yie mi'aqv, meih mv duqv caux yie yiem, meih nduov yie fu-sux meih hnangv. Ninh hnangv naaiv ngopv Ziouv. Liuz Ziouv ziouc dau cuotv qiex daaih mbuox ninh gorngv, Meih mangc longx deix meih nyei zorqv mienv mangc gaax. Mangc longx deix zorqv mienv mangc gaax, haaix dauh nyei zorqv mienv, haaix dauh caaiv njiec. Liuz ninh longx-longx nyei mangc, dorh ninh nyei mingh beiv, buatc ninh nyei gauh faix dongh wuov caaiv daaih nyei hanh. Liuz Ziouv gorngv mbuox ninh gorngv, Yie caux meih yiem jienv nyei, weic zuqc yie hlorpv jienv meih daaih, yie bouh jienv meih daaih. Se gorngv bun meih ganh yangh jauv daaih nor, meih daic mingh lauh aqv. Se gorngv meih ganh yangh jauv daaih nor, meih daaih mv taux naaiv. Weic zuqc yie hlorpv jienv meih daaih, meih mangc longx deix wuov caaiv nyei zorqv mienv. Wuov norm hnoi ninh cingx daaih hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh hnamv haic, Ziouv mv guangc, Ziouv mv leih, Ziouv caux dongh yiem naaiv norm ziangh hoc. Mv gunv mbuo buangh kouv buangh aqc, Ziouv yaac caux mbuo yiem nyei. Mv gunv ih hnoi mbuo zoux nyei gong aqc deix, Ziouv yaac caux mbuo yiem nyei. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo buangh aqc nyei ziangh hoc naaic, Ziouv oix jaa zingh nyeic bun mbuo. Mv baac dongh haaix zanc mbuo zoux nyei gong hec njiec nor, mbuo hiuv duqv gorngv zingh nyeic aengx gauh aiv deix aqv. Hnangv naaic mbuo mv dungx tuix bouc. Buangh aqc mbuo yaac gunv zoux jienv mingh. Buangh kouv mbuo yaac gunv zoux jienv mingh. Ziouv caux mbuo yiem, Ziouv mv guangc mbuo. Maaih norm hnoi mbuo duqv domh zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaic laengz zingh mbuo nyei Ziouv dongh mbuo duqv juangc jienv muangx Ziouv nyei waac yiem ih muonz. Liuz nor norm ziangh hoc tov bun mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux laengz zingh Ziouv nyei Ging-Sou waac. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, dor-ziec meih hlo haic nyei en za'gengh hnamv yie mbuo. Ziouv mv guangc yie mbuo yietc dauh. Mv gunv yie mbuo hmien fangx hnangv haaix nor, mv gunv yie mbuo benx haaix horngh mienh, Ziouv mv nqemh yie mbuo. Ziouv nyei hnamv bun njiec naaiv baamh gen. Ziouv mv maaih maeqv nqoi. Ziouv mv maaih bun benx camv nzangh nyei hnamv. Haaix dauh longx bun hnamv gauh camv, haaix dauh waaic bun hnamv gauh zoqc. Ziouv mv zeiz maaih nyungc hnyouv, mv baac Ziouv nyei hnamv fih mbaengc. Ziouv nyei hnamv za'gengh yuonh nyei, bun yie mbuo ziangh duqv nzueic nyei mienh yaac duqv fih mbuoqc, ziangh duqv a'mangc nyei mienh yaac duqv fih mbuoqc, ziangh duqv hlang nyei mienh yaac duqv fih mbuoqc, ziangh duqv aiv nyei mienh yaac duqv fih mbuoqc. Mv gunv yie mbuo guai ndongc haaix, yie mbuo yaac duqv mbuoqc wuov. Mv gunv yie mbuo hngongx ndongc haaix, yie mbuo yaac daaih duqv mbuoqc wuov. Ziouv nyei hnamv baengh nyei bun yie mbuo. Ziouv zuoqc yie mbuo. Ziouv heuc yie mbuo yietc zungv daaih juangc jienv fu-sux Ziouv, zoux Ziouv nyei bou. Laengz zingh Ziouv. Naaiv norm ziangh hoc tov bun mbuo yietc zungv souv jiez sin, zorqv buoz maan jienv mbuo ganh nyei la'kuotv, gorngv mbuox Ziouv gorngv, mbuo hnamv Ziouv. Tov bun mbuo yietc zungv souv jiez sin. Tov bun mbuo yietc zungv mbuo ganh daux gaux mbuox mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maan jienv mbuo nyei la'kuotv gorngv mbuox Ziouv, zunh baav njiec mbuo zoux nyei naaic, benx hnangv douz nor mingh ziqv ganh dauh. Mbuo yiem biauv nyei ziangh hoc, mbuo zoux jiex daaih nyei dorngx, mbuo zoux nyei buonc naaic, mingh ziqv zuqc ganh dauh. Ziqv ganh dauh nyei douz naaic mv zeiz dongh wuov ziqv daaih bun mienh jorm liuz njien-youh nyei douz, mv baac ziqv bun mienh mun nyei douz, ziqv bun mienh lauz nyei douz. Hnangv naaic mbuo gorngv mbuox Ziouv, ih hnoi yie oix goiv hnyouv, dongh yie duqv daaih wuic, dongh yie duqv daaih muangx Ziouv nyei doz liuz, yie goiv hnyouv, yie oix zatv ganh njiec, yie oix nyiemc ganh zoux faix. Nzunc baav mbuo zoux nyei ba'laqc hlang jiex ndaangc, lamz zuqc ganh dauh, zoux bun ganh dauh mv haih jiez sin. Mbuo gorngv mbuox Ziouv, ih hnoi yie tov Ziouv Tin-Hungh zatv yie njiec, yie ganh zatv mv duqv yie njiec. Yie ganh zatv yie nor, yie mv haih zatv duqv, mv baac tov Ziouv zatv yie njiec daaih, bun caux ganh dauh fih mbaengc, liuz bun ganh dauh caux jienv yie juangc zoux gong duqv, juangc jienv fu-sux Ziouv duqv, bun mbuo benx nyungc mienh, bun mbuo maaih nyungc hnamv, bun mbuo maaih nyungc hnyouv, bun mbuo maaih nyungc noic, dongh wuov bun ganh dauh duqv longx, tengx ganh dauh, liuz juangc jienv fu-sux Ziouv, baeng ganh dauh jiex daaih. Naaiv benx mbuo nyei buonc. Ih hnoi tov Ziouv tengx mbuo. Hnangv naaic, dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh meih nyei hnamv bun yie mbuo yietc zungv yiem naaiv yie mbuo zieqv duqv meih yiem ih muonz. Daux gaux dor-ziec Ziouv dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh Ziouv nyei waac bun taux yie ganh, bun yie njiec taux nyei mba'nziu yiem njiec nyei hnyouv nyei nqorngv-famv. Se gorngv aengx maaih da'nyeic nzunc nor, yie oix aengx muangx Zanc Yunh fin-saeng zunh doz. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh koi qangx koi jauv nor, yie ganh lengc jeiv nyei yaac oix muangx wuov Zanc Yunh fin-saeng zunh doz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en camv. Yie oix caux jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic caux jienv yie koi yietc diuh nzung baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh yiem wuov 257, yiem wuov 21 wuonv minc, dongh mbuo duqv yienx yiem mbuo nyei naaiv sou maengx naaiv. Nzung nyei hoc dauh gorngv, Yie mbuo se Tin-Hungh nyei gong-mienh. Mbuo baaux da'yietv, da'nyeic liuz bun da'baamh nzamc, mbuo baaux yiem da'faam wuov mingh orqc. Tov mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei bou caux jienv yie souv gu'sin orqc. Mbuo longc nzengc mbuo qiex hlo nyei ceng Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo se Tin-Hungh nyei gong-mienh, Ziouv a'hneiv caux mbuo juangc gong zoux, tengx ngorc caux jangx nqaatv nyei lingh wuonh, tengx dorh maanc mienh biaux ndutv hneiv sic. Lingh wuonh yietc dauh za'gengh jaaix haic, oix zuqc dorh daaih bun naaiv nyei Ziouv, se Zaangc Diex ganh bun ninh nyei Dorn, dongh njiec daaih tengx mbuo biaux Saadaan. Mingh maah, mingh taux gormx lungh ndiev, weic Tin-Hungh heuc mbuo mingh. Dauh dauh mingh zoux gong ih hnoi, mbuo ngaih ziangh hoc haih nzengc. Ndorm muonz mingh maaih zuov haaix dauh, hlaax caux hnyangx jiex mingh maaih zuov. Ganh mingh, ganh mingh, ganh mingh dorh lingh wuonh. Maiv dungx huin nqaang, maiv dungx zuoqc lauh, ganh dorh lingh wuonh ei Ziouv nyei lingh. Gong-mienh gengh zoqc maiv dungx hlungh hluonx, oix zuqc maiv noic caux maiv baengh fim. Ziepc nzaangc jaax geh mbuonx mingh mbuonx daaih, tengx caangh lingh wuonh biaux ndutv zuqc daaih. Ziouv nyei sing-kie paaiv yie mbuo mingh, oix mbuo mingh zoux gong ih hnoi aac. Mingh maah, mingh taux gormx lungh ndiev, weic Tin-Hungh heuc mbuo mingh. Dauh dauh mingh zoux gong ih hnoi, mbuo ngaih ziangh hoc haih nzengc. Ndorm muonz mingh maaih zuov haaix dauh, hlaax caux hnyangx jiex mingh maaih zuov. Ganh mingh, ganh mingh, ganh mingh dorh lingh wuonh. Daaih mbuo bun da'baamh nzangc mbuo baaux yiem da'faam mingh oc. Diuh nzung gorngv, mingh maah, mingh taux gormx lungh ndiev, weic Tin-Hungh heuc mbuo mingh. Dauh dauh oix zuqc mingh zoux gong ih hnoi, mbuo ngaih ziangh hoc haih nzengc. Ndorm muonz hlaax caux hnyangx maiv zuoqc mbuo, nzuonx seix hnoi maaih hitv zanc taux. Siepv-siepv ndamv-lingh ngau mingh gaatv mbiauh liuz ziouc za'gengh haih duqv zipv ningh. Weic haaix diuc corc ngaih maiv zoux gong, mienh hnoi-hnoi zanc-zanc daaih jienv mingh. Mingh buangh Tin-Hungh kungx buov fai maiv dorh lingh wuonh fongc horc Ziouv fai? Mingh maah, mingh taux gormx Laengz zingh Tin-Hungh diuh nzung nyei leiz za'gengh longx haic bun taux ih ganh nyei hnyouv oc. Liuz naaiv norm ziangh hoc mbuo oix duqv Ziouv nyei waac bieqc yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz tov Zeux Zanh Uv fin-saeng faaux daux gaux ei Ziouv nyei waac naaiv norm ziangh hoc. Tov mbuo zungv kungx mienh mbuo juangc jienv zueiz jiex liuz tov Zanh Uv fin-saeng faaux daux gaux ei Ziouv nyei waac oc. Laanh mbuo jomc hnyouv oc. Haa^le^lu^yaa. Ceng yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, dongh zeix cuotv lungh ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv, yaac bun qiex bun maengc yie mbuo ziangh nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh en hlo haic. Tin-Hungh ganh bun za'eix liuz bun Singx Lingh njienx jauv yie mbuo ziex norm guoqv nyei bieiv zeix mienh lomh nzoih duqv njiec taux naaiv Hà Nội daaih yiem mv qongx biauv. Ziouv singx dinc daaih ceng Ziouv, caaix Ziouv. Liuz yie mbuo duqv muangx Ging-Sou gueix daaih, Ziouv nyei bou tengx Ziouv muoz douc daaih yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh heuc yie mbuo oix zuqc goux longx Tin-Hungh nyei yietc zungv mienh. Ziouv aac, maaih camv nzunc yie mbuo mv maaih gaux hnyouv, maaih camv nzunc yie mbuo mv maaih hnyouv korv-lienh taux jiu-baang. Ziouv Ging-Sou yiem 1 Bide 5 zaang yiem 2 yiemc mbuox heuc mbuo goux longx. Hnangv naaic yie mbuo corc maaih camv norm ziangh hoc daaih zoux mv horpc. Hitv naaiv yie mbuo duqv haiz guiex liuz, yie oix tov Tin-Hungh meih Singx Lingh yietc daaih zoux gong yiem yie mbuo yietc zungv dongh Ziouv genv cuotv daaih zoux meih nyei gong nyei mienh, bun yie mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, yaac bun yie mbuo duqv haiz guiex, bun yie mbuo dorh daaih corngh, dorh daaih hnamv, dorh daaih longc, zorqv daaih beiv tengx yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mengh baeqc liuz yaac bun yie mbuo hiuv taux hnangv haaix goux Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv aac, mv daan kungx hiuv hnangv, yaac oix za'gengh maaih hnyouv daaih hnamv wuov deix jiu-baang, haih zoux duqv hnyouv ndaauv hnyouv guangv, haih dorh duqv ninh mbuo nitv Tin-Hungh fatv. Zaangc Diex aac, yie tov Zaangc Diex bun yie mbuo hiuv daaih, yaac mv daan goux mv deix mbu'ziex yungh hnangv, bun yie mbuo aengx maaih diuh hnyouv hnamv taux ninh mbuo lungh ndiev dongh zuqc mienv wuonx jienv mienh, mv gaengh hiuv taux Ziouv, mv gaengh hiuv taux kuv fienx wuov deix mienh naaiv. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo yietc zungv gong nyei mienh, dongh Tin-Hungh ginv cuotv daaih fu-sux meih wuov deix mienh, bun dauh dauh maaih hnyouv hnamv taux dongh mv gaengh duqv haiz kuv fienx nyei mienh, liuz bun ninh mbuo za'gengh cuotv zaux mingh zunh kuv fienx bun taux norm-norm dorngx fingx-fingx mienh duqv hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei zien leiz, liuz bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh meih, bun ninh mbuo caux yie mbuo benx guanh duqv meih yietc dauh Ziouv goux yie mbuo. Ziouv aac, mv deix jauv yie mbuo zuiz-mienh ganh mv gaux qaqv mv gaux za'eix. Yie tov Ziouv meih Singx Lingh yietc daaih zoux gong yiem yie mbuo mv deix yietc zungv Ziouv nyei bou, meih nyei bieiv zeiv naaiv. Tov Tin-Hungh bun za'eix bun cong-mengh yie mbuo, bun ih zanc yie mbuo corc maaih qiex maiv maengc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo hnamv cuotv hnangv haaix nor yiem seix zaangc zoux duqv gong daaih bun Tin-Hungh, bun yie mbuo yiem seix zaangc zoux nyei jauv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv nquangx laangc. Liuz yaac bun yie mbuo za'gengh maaih diuh hnyouv hnamv taux ninh mbuo sienx ndaangc dongh hnyouv namx wuov deix yie mbuo hnangv haaix nor maiv za'eix. Daux gaux tov Tin-Hungh bun za'eix mbuo haih dorh duqv ninh mbuo jorm hnyouv. Liuz yaac bun yie mbuo za'gengh daaih mv norm wuic nzuonx mingh, bun yie mbuo dauh dauh hiuv duqv korv-lienh wuov deix jiu-baang, longc hnyouv goux, mv zeiz zoux douh duqv nyaanh. Ziouv aac, mv deix Ziouv mbuox yiem Ging-Sou. Hnangv naaic yie oix tov yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zorc yie mbuo nyei lomh nzoih nyei hnyouv, zorc yie mbuo nyei fiem-fingx tiux daaih, bun yie mbuo haih hnamv Tin-Hungh, bun yie mbuo haih hnamv lungh ndiev maanc mienh, haih hnamv dongh mv gaengh hiuv Ziouv deix mienh. Mv gunv ziangh hoc aqc koux, yaac bun yie mbuo longc hnyouv tengx Ziouv zoux. Ziouv aac, yie mbuo maaih camv nzunc nor yie mbuo benx lueic. Maaih camv nzunc nor yie mbuo oix ei yie mbuo ganh nyei eix, go deix fai koux deix yie mbuo mv oix mingh. Ih hnoi yie mbuo haiz ziex dauh fin-saeng dunh naaiv deix Ging-Sou daaih liuz, yangh naaiv gix yie oix tov Tin-Hungh bun hnyouv qaqv yie mbuo yietc zuangx dauh dauh, bun maaih juangc diuh hnyouv juangc diuh eix, cuotv mingh zunh kuv fienx, bun taux norm-norm dorngx dauh dauh mienh hiuv taux Tin-Hungh meih, liuz bun mbuo duqv njoux deix goiv hnyouv daaih sienx Ziouv, liuz bun yie mbuo benx Ziouv meih nyei yietc guanh mienh. Laengz zingh yie mbuo nyei Zaangc Diex. Tov yie mbuo nyei Zaangc Diex zorqv deix waac daaih fiev jienv yie mbuo yietc zungv, yie mbuo bieiv zeiv nyei mienh nyei hnyouv. Camv kang Ging-Sou gorngv guei daaih, Ziouv hnamv yie mbuo heuc mbuo oix zuqc hnamv mienh. Mv baac maaih deix ziangh hoc yie mbuo mv gaux hnyouv hnamv mienh. Hnangv naaic yie oix tov Tin-Hungh zorqv dongh yie mbuo yiem mv norm wuic zunh guei daaih ziex za'kang Ging-Sou heuc hnamv mienh mv deix naaiv. Tov Tin-Hungh zorqv dapv jienv yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, fiev an jienv yie mbuo hnyouv ndoqv, fapv jienv yie mbuo mba'nziu nor, liuz bun yie mbuo dorh nzunc mingh yie mbuo za'gengh ei jienv zoux, liuz bun lungh ndiev dauh dauh duqv zipv Ziouv nyei kuv fienx. Gengh laengz zingh Zaangc Diex. Zaangc Diex gengh hnamv yie mbuo. Ziouv aac, yie oix tov Ziouv bun yie mbuo caux yie ganh, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv yie mbuo ndongc naaiv, liuz bun yie mbuo haih hnamv Tin-Hungh. Yie mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh heuc yie mbuo goux longx meih mbuo geh yungh yaac goux longx mbuo geh yungh dorn. Hnangv naaic oix zuqc bun yie mbuo maaih hnyouv, mv zeiz kungx hnamv cuotv, mv zeiz kungx gorngv, oix zuqc za'gengh mingh, za'gengh mingh tengx Ziouv zoux, za'gengh cuotv mingh, liuz dorh duqv ninh mbuo mv gaengh hiuv nyei haih hiuv taux Ziouv. Liuz yaac bun yie mbuo hinc cuotv yie mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mv gunv aqc kouv. Ziouv Yesu gorngv, meih daic teix lungh ndiev, yie mbuo oix zuqc daic teix gorx-youz. Tov Tin-Hungh zorqv deix waac fiev jienv yie mbuo dauh dauh hnyouv liuz, bun yie mbuo dorh nzunc mingh za'gengh ei jienv longc zoux mingh taux haaix zanc buangh Ziouv. Yie ceng haic Tin-Hungh yaac laengz haic, laengz zingh Tin-Hungh camv. Yie mbuo lomh nzoih hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei camv, Ziouv dorh jienv mbuo buoqc zaangc taux naaiv norm ziangh hoc. Mbuo daaih gorngv ziex dauh fin-saeng dorh buoqc zaangc, ninh mbuo bun mbuo hitv kuonx, mv baac yie dorh yie mv bun mbuo hitv kuonx. Hnangv naaic, duqv leiz ndau wuov Wuonh Ceng fin-saeng ninh daaih mbuox yie gorngv, hnamv daaih gorngv ih muonz mbuo mv duqv hitv kuonx aqv. Se gorngv mbuo hitv kuonx daaih lauh dangh ziangh hoc jiex ndaauv. Hnangv naaic norm ziangh hoc mbuo borqv jienv ziangh hoc buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh mingh. Liuz naaiv norm ziangh hoc mbuo oix muangx zingh ginx waac yiem wuov Zanh Yunh fin-saeng yiem wuov Laauh Guoqv. Naaiv norm ziangh hoc tov faaux gorngv zingh ginx nyei mienh muonz oc. Liuz wuov tov aengx zorqv yie yietc zungv Ziouv nyei bou yietc nzunc oc. Hnamv daaih camv dauh yaac hiuv duqv yie longx nyei oc. Yiem Facebook fai maaih deix yaac duqv buatc yiem dienx taaih. Yie nyei fu'jueiv mbuox se Ceng Fei, domh mienh mbuox se heuc Zanh Yunh. Liuz hnangv naaic yie yiem Laauh Guoqv daaih. Yie sienx Ziouv yiem 2003 wuov hnyangx. Ndaangc dongh yie mv gaengh sienx Ziouv, yie benx yietc dauh dongh wuov hnyouv ngaengc haic nyei mienh. Yie yaac youx Yesu mienh, yie yaac nzorng Yesu mienh, dongh wuov sienx ndaangc nyei mienh. Ninh mbuo leiz-baaix hnoi ninh mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix. Norm ziangh hoc yie yaac benx mienh lunx mienh, mv gaengh dorng jaa. Yie mbuo yuoqc jienv doic mingh wuov gaengh ndaangc saaix yaav ninh mbuo, dongh wuov sienx ndaangc nyei mienh. Mv baac nqa'haav taux 2003 wuov, Ziouv heuc yie daaih sienx Ziouv, dorh yie bieqc daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie duqv sienx jienv Ziouv liuz, wuov norm hnoi naaic, yie yaac za'gengh longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh, hnamv nzengc Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc dongh wuov loz nyei, dorh daaih hietv yie nyei maengc. Yie nyei maengc naaic zorqv fungx nzengc bun Tin-Hungh mingh, hoqc Tin-Hungh nyei waac, hoqc Ging-Sou. Wuov norm ziangh hoc naaic yie ndeic nyei wuov koqv-jang siang-sienx naaic, dorng jienv jaa liuz aeqv, sienx Ziouv daaih naaic, wuov zanc mbuo mienh naaic, mienh gox gorngv mbuo zoux gong, zoux gong-bou hniev naaic, mbuo maiv leiz baaux nzung. Ninh mbuo gorngv maiv leiz baaux nzung. Mv baac weic yie sienx Ziouv naaic yie mv longc naaic. Dongh yie sienx Ziouv nyei ziangh hoc daaih naaic, zoux gong naaic, mingh zaqv liangx, mingh wuov ndeic zaqv liangx, yiem wuov lomc zaqv liangx naaic, yietc luic liangx dorng naaic maaih deix yie baaux dorng buoz biei diuh sienx Tin-Hungh nzung, ceng Ziouv nyei nzung, weic zuqc zoux jienv gong mingh, ndeic wuov baaux jienv nzung ceng jienv Ziouv mingh. Weic zuqc yie haiz Ging-Sou gorngv oix zuqc ging hnyouv zuov jienv, Ziouv oix daaih siepv aqv. Liuz nor yie sienx daaih liuz yie ziouc haiz oix ging jienv hnyouv. Ging hnyouv nyei jauv naaic aqv, mv hiuv duqv gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc gauh camv aqv, weic zuqc koqv-jang sienx daaih. Liuz nor kungx haiz jorm hnyouv oix baaux nzung ceng Ziouv hnangv. Zoux jienv gong mingh mv baac baaux jienv nzung mingh. Maaih deix naaic zaqv yietc luic liangx dorng naaic yie baaux biei biaa diuh ceng Ziouv nyei nzung baaux jienv mingh. Naaiv se benx dongh wuov yie lorz Ziouv daaih, yie oix fu-sux Ziouv nyei jauv. Liuz nor, jiex daaih nqa'haav taux 2006 wuov hnyangx, liuz nor jiu-baang jiez gorn hiaangx jienv faaux, jiu-baang camv jienv faaux. Liuz yie mbuo zoux leiz-baaix naaic, ndeic nyei wuov yiem biauv naaic yiem mv njiec aqv, zoux gau yiem mv njiec aqv. Suiv mingh haaix norm biauv hlo, suiv mingh wuov norm biauv zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv. Suiv gau suiv gormx yietc norm laangz aqv. Liuz aeqv, yiem mv njiec aqv. Hlo jiex nyei biauv yaac suiv mingh yiem yaac yiem mv njiec aqv. Liuz aeqv, caangh laangh daaih oix gomv leiz-baaix biauv buoqc zaangc Ziouv. Liuz nor yie mbuo caangh laangh daaih liuz aeqv, mingh tov laangh ziouv mbenc donx hnaangx dorn nor. Liuz aeqv, tov laangh ziouv. Liuz nor laangh ziouv jiez gorn ninh yaac nqoi nzuih bun yie mbuo nyei. Nqoi nzuih mbuox yie mbuo gorngv, ih zanc nor ziux hungh jaa nyei leiz nor yaac maiv haaix nyungc hniev aqv. Liuz nor meih mbuo gengh maiv dorngx yiem nor, zoux se gunv zoux maah, gunv gomv mangc gaax, ndau wuov hnamv daaih mv benx hnyungv aqv. Duqv ninh nyei waac. Mv baac norm ziangh hoc naaic heuc ninh fiev sou-zeiv. Ninh yaac gorngv hnamv daaih mv zuqc fiev, meih mbuo yaac mv zeiz za'gengh zoux ndongc haaix longx nor, hnamv daaih mv zuqc fiev. Liuz aeqv, ndau wuov meih mbuo oix zoux aqv, gunv zoux aqv. Liuz aeqv, tov liuz laangh ziouv nqoi nzuih hnangv nor, liuz yie mbuo caangh laangh daaih ziouc juangc jienv mingh gaeqv ndiangx, mingh njoux ndiangx daaih gomv daaih zoux. Yie mbuo njoux ndiangx daaih, jiez gorn gomv jienv faaux bienh ndiangx, maaih deix bienh taux biauv daaih. Liuz maaih deix yaac bienh mv gengh taux, jiez gorn mbenc gomv aqv. Liuz nor, janx-baeng ziouc faaux aqv. Janx-baeng faaux daaih liuz aeqv, heuc yie mbuo mingh caux jienv laangh ziouv doix-hmien gorngv. Liuz nor wuov norm hnoi laangh ziouv tiuv waac, laangh ziouv gorngv, yie mv duqv nqoi nzuih bun ninh mbuo lorqc, ninh mbuo ganh qiemx zuqc gomv, ninh mbuo ganh gomv. Liuz nor janx-baeng ziouc gorngv naaic gaax yie mbuo, nyungc mv nzunc hnoi mbuo dingh fai aengx oix zoux mingh? Se gorngv mbuo dingh nor baac, mv baac se gorngv mbuo aengx zoux mingh nor, yie mbuo yiem naaiv mv haih tengx mbuo bun jaiv. Aeqv, mbuo oix zuqc njiec wuov ndiev mungv mingh caux wuov ndiev hlo nyei gorngv hnangv. Liuz yie mbuo gorngv, yie mbuo jiez gorn duqv ndongc naaiv aqv. Liuz nor yie mbuo mv haih dingh aqv. Yie mbuo m'daaih tov zoux jienv mingh hnangv. Tov zoux jienv mingh, yie mbuo mv haih dingh aqv. Liuz nor, dongh faaux daaih nyei janx-baeng naaic mbuox yie mbuo, hnangv naaic mbuo zoux bieiv nyei mienh mbenc ga'naaiv daaih caux jienv yie mbuo njiec aqv. Caux jienv yie mbuo njiec mingh caux wuov ndiev hlo nyei gorngv. Liuz yaac norm ziangh hoc naaic yaac mv hnamv taux gorngv njiec mingh nor zuqc bieqc loh. Mv baac m'daaih gorngv njiec mingh gorngv se m'daaih njiec aqv. Liuz nor njiec mingh gorngv tov mangc gaax duqv mv duqv. Liuz heuc yiem mv biauv nyei, heuc ninh mbuo yiem mv biauv gunv zoux aqv. Mv dungx hnamv taux yie mbuo mingh. Liuz yie mbuo maaih biaa dauh, yie mbuo mingh. Liuz gan jienv ninh mbuo njiec. Njiec mingh muonz naaic nor, ninh mbuo mv gengh dorh yie mbuo mingh haaix lorqc, m'daaih bun yie mbuo mingh bueix wuov, ndau wuov Janx-Fin-Saeng nyei biauv, yiem ndiev mungv nyei Janx-Fin-Saeng nyei biauv, mingh dingh ninh nyei biauv. Bueix jienv naaic liuz ninh mbuo mbuox yie mbuo, njang ndorm hietc norm ziangh hoc mingh buangh yie mbuo yiem wuov zoux gong nyei dorngx oc. Liuz diex ndorm jiez sin daaih hietc norm ziangh hoc yie mbuo mingh, bieqc mingh buangh ninh mbuo bieqc mingh aqv, ninh mbuo zorqv yie mbuo nyei mbuox faaux faaux nzoih nzengc liuz mbuox yie mbuo, ndau wuov ih hnoi mbuo mv duqv nzuonx aqv oc. Yie mbuo zuqc dorh mbuo mingh hitv kuonx aqv. Liuz ziouc dorh cie daaih zipv yie mbuo, liuz dorh yie mbuo fungx dapv jienv loh mi'aqv. Fungx dapv jienv loh liuz aqv, mv baac ndau nyei wuov jiu-baang doic ninh mbuo yiem biauv nyei, ninh mbuo yaac mv dingh weic zuqc yie mbuo jaa ziec waac bun ninh mbuo yiem biauv nyei, yiem njiec wuov deix heuc gunv gomv gunv zoux. Yie mbuo mingh wuov se gorngv yie mbuo bieqc loh, yie mbuo yaac bieqc div liuz aeqv, yiem biauv nyei heuc gunv zoux. Liuz yie mbuo mingh biaa dauh liuz aeqv, ziouc mingh taux zuqc wuonx jienv loh aqv. Mv baac ninh mbuo yiem biauv ninh mbuo yaac daaih zoux jienv mingh. Ninh mbuo duqv liepc faaux daaih zorqv gu'nguaaic gomv ziangx, liuz yaac zorqv dorh ndiangx-benv daaih weih ga'hlen aqv. Liuz nor, janx-baeng ziouc yiem ndiev mungv dorh jienv gaatv ndiangx nyei cie, gaatv ndiangx nyei njoux, dorh jienv domh cie faaux daaih liuz aeqv, zorqv domh hlieqv-zueih faaux mingh mborqv waaic nzengc, zorqv ndiangx gaatv zuiz muonc nzengc. Wuov ndiangx paaix daaih benx longc wuov deix ninh mbuo bien dapv jienv ninh mbuo nyei domh cie tor jienv njiec ndiev mi'aqv. Mv benx longc hlo wuov mbuo ganh longc buoz pai daaih buoqv ninh mbuo zorqv naaic njoux gaatv muonc nzengc, dongh nqanx fai nqanx nyei, zoux waaic nzengc. Liuz aeqv, njiec mingh zorqv yie mbuo dongh wuov bieqc ndaangc nyei, mingh ndaangc nyei yie mbuo mingh biaa dauh, mv baac maaih biei dauh, maaih yietc dauh se yie ganh, zorqv yie mbuo mingh dapv jienv loz-hmuangx, wuonx jienv loz-hmuangx. Liuz maaih yietc dauh ndeic nyei wuov, ninh tiuv waac yiem hungh wuov janx-baeng mingh zaah ninh nyei ziangh hoc. Liuz nor ninh mv zuqc caux yie mbuo bieqc loz-hmuangx, weic zuqc ninh gorngv, janx-baeng gorngv, se gorngv meih cuotv Yesu nor, yie mbuo bungx meih nzuonx ndaangc. Liuz nor ninh hnamv gorngv nziex laengz dangh nor nziex duqv nzuonx ndaangc. Liuz nor ninh laengz gorngv, hnangv naaic yie laengz cuotv. Liuz aeqv, janx mv zorqv ninh dapv loz-hmuangx aqv. Liuz zorqv yie mbuo biei dauh mingh dapv jienv loz-hmuangx. Liuz ninh aeqv, yiem loz-njang. Mv baac nqa'haav ninh yaac mv duqv cuotv ndaangc, daaih caux jienv yie mbuo yietc jauv cuotv. Liuz nor, liuz aeqv, yie mbuo bieqc ndaangc mingh leiz mv go yietc norm leiz-baaix nyei dorngx. Ninh mbuo zorqv biauv caeqv nzengc liuz aeqv, ninh mbuo aengx zorqv dauh nqa'haav dorh jienv njiec, se caux jienv yie daaih naaiv zanc nyaanh nyei die norm ziangh hoc ninh zoux laangh ziouv. Ninh sienx Ziouv nyei mv baac ninh zoux laangh ziouv. Liuz nor, janx gorngv meih dorngc leiz, meih benx laangh ziouv, meih caux jienv gomv leiz-baaix biauv. Liuz nor aengx zorqv ninh njiec mingh caux jienv wuonx, mv baac ninh se mv zuqc bieqc loz-hmuangx. Liuz nor yie mbuo maaih biei dauh bieqc loz-hmuangx. Yiem loz-hmuangx 21 hnoi. Yiem wuov naaic, ndeic nyei wuov, lungh hnoi zanc yaac buatc deix dien, maaih dien kuotv lorz wuov buoz-juonh hnangv. Liuz nor buatc norm kuotv njang aqv, hiuv duqv gorngv benx lungh hnoi zanc. Liuz nor buatc norm kuotv hmuangx aqv, hiuv duqv gorngv benx lungh muonz zanc hnangv. Liuz aeqv, yiem naaic loz-hmuangx 21 hnoi, liuz ninh mbuo cingx daaih aengx bungx cuotv daaih yiem wuov loz-njang nyei dorngx yietc norm leiz-baaix lengh deix. Liuz buangv yietc hlaax hnangv, liuz ninh mbuo cingx daaih bungx yie mbuo cuotv, bungx yie mbuo cuotv, bungx yie mbuo nzuonx. Naaiv se dongh yie sienx Ziouv daaih, dongh wuov laengz fu-sux Ziouv liuz aeqv, buangh zuqc nyei jauv. Mv baac yie mv funx gorngv naaic za'gengh benx yietc nyungc domh ging-borqc fai domh zeqc naanc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv Ziouv hnamv haic yie, liuz Ziouv dorh yie mingh bieqc naaic weic mbenc domh zingh nyeic bun yie. Liuz yie bieqc naaic naaic, ndau wuov yie mv ndortv buonv. Liuz nor, ih hnoi Ziouv yaac caux longc yie fu-sux ninh daaih taux ih hnoi, se weic zuqc yiem loz-hmuangx nyei ziangh hoc yie yaac souv wuonv yiem naaic. Ziouv ganh yaac zaangv jienv yie, bun yie yiem naaic, liuz yaac aengx yiem duqv taux ih hnoi. Naaiv se dongh yie buangh zuqc nyei jauv. Liuz yie yaac deix nyei wuov laengz zingh Ziouv. Ziouv yaac bun yie caux duqv fu-sux Ziouv daaih taux ih hnoi naaiv, yie za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Liuz oix taan deix yie nyei zingh ginx bun mbuo dauh dauh yiem naaiv. Yie sienx gorngv mbuo jaav-zei mienh maaih ziex dauh yaac buangh kouv haic, dauh baav zungv gauh kouv jiex dongh yie mbuo buangh nyei. Mv baac meih mbuo yaac daaih longc noic diev daaih taux ih hnoi. Liuz nor dongh mbuo mv gaengh duqv buangh nyei, mbuo yaac mv dungx gamh nziex. Mbuo mangc mv buatc wuov ndaangc, haaix hnoi mbuo haih buangh zuqc hnangv nor, mv baac mbuo mv dungx tuix bouc. Ziouv maaih ziangx domh zingh nyeic liuc leiz bun mbuo. Hnangv naaic, tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv. Laengz zingh. Laengz zingh Zanh Yunh Fin-Saeng duqv taan taux ninh zingh ginx weic Ziouv nyei gong zuqc dorh mingh dapv jienv loh. Naaic heuc gorngv mv tuix bouc, Tin-Hungh caux jienv yiem, liuz taux ziangh hoc hungh jaa nqoi hnyouv bun duqv cuotv, aengx borqv jienv Tin-Hungh nyei gong mingh mv ndortv hnyouv. Hnangv naaic, mbuo za'gengh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun Zanh Yunh Fin-Saeng, bun ninh maaih qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong mingh wuov douh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en camv aengx nzipc jienv ziangh hoc zoux zingh ginx mingh. Liuz naaiv norm ziangh hoc tov Dangc Jiem Seng Fin-Saeng yiem Laauh Guoqv faaux daaih gorngv zingh ginx yiem naaiv norm ziangh hoc oc. Aiv haic oc. Gorngv taux haiz nyei fai mienh muoz? Baengh orn nyei fai yietc zungv? Ndau wuov zorqv yie taux mienh muoz doic Yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv oc. Ih hnoi mbuo duqv daaih hoqc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv mbuo cingx daaih duqv daaih buangh doic yietc zungv zoux bieiv zeiv nyei mienh fai goux jiu-baang nyei mienh yiem naaiv. Mbuo yaac duqv hoqc daaih ih hnoi. Taux naaiv ih muonz se dongh mienh muoz-doic maaih ziex dauh benx bieiv zeiv nyei mienh duqv mbenc jienv zingh ginx faaux daaih gorngv, mv baac nzauh heix mv duqv gorngv orqc. Liuz hnangv naaic, deix nyei wuov hnamv daaih yie mbuo Lauv Guoqv nyei gorngv yaac maaih, Taiv Guoqv nyei gorngv yaac maaih, deix nyei wuov Meiv Guoqv nyei gorngv orqc. Mv baac mv gaengh duqv haiz jiex zei nyei gorngv. Liuz hnangv naaiv meih mbuo aengx muangx taux Lauv Guoqv nyei deix nyei wuov zingh ginx waac. Yie se benx deix nyei wuov yietc dauh Tin-Hungh nyei bou, faix jiex nyei bou, mv puix faaux naaiv daaih gorngv waac, mv baac Tin-Hungh nyei hnamv bun yie haih duqv faaux naaiv daaih gorngv taux zingh ginx. Yie sienx Tin-Hungh dongh wuov nyei 2000 wuov hnyangx. Yie duqv sienx Tin-Hungh daaih, deix nyei wuov yie sienx Tin-Hungh, yie weic laaix haaix nyungc sienx Tin-Hungh? Yie buatc Tin-Hungh nyei qaqv oc, buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv. Da'yietv nyungc se buatc taux yie ganh nyei die. Yie mv gaengh sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, yie mv gaengh sienx. Liuz nyei die mbai mingh duqv 3 hnyangx. Mv baac dongh naaic ndorm naaic, mbenc ziangx mienv daaih aqv, mingh heuc mienh daaih tengx ndaauh ong-taaix. Mingh lorz gau mv duqv mienh daaih ndaauh ong-taaix, aeqv, mingh lorz Yesu mienh daaih zorqv norm jai nyanc liuz. Aeqv, mingh lorz Yesu mienh daaih zorqv norm jai nyanc liuz aqv, dorh nyei die mbuo sienx Tin-Hungh. Liuz aqv, yie mbuo i hmuangv mingh liangx mi'aqv, nyiex jienv gu'nguaaz faix nyei, dongh hopv nyorx nyei mingh liangx. Liuz aqv, nyei maa dorh hlo wuov dauh yiem biauv mangc nyei die, deix nyei wuov tengx nyei die gorngv ziqc zuiz orqc, tengx nyei die bouh yie nqaiv. Mv zuqc hnoi hmuangx naaic, yie mbuo i hmuangv mingh wuov liangx nzuonx, nzuonx taux biauv-ndiev, auv mangc jienv maengx buatc souv jienv wuov gaeh gaeh mbiaac yiem biaav, ga'ganh zieqv mv duqv ga'ganh nyei die, jiez sin daaih yangh jauv aqv. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei qaqv naaiv benx da'yietv nyungc yie buatc. Liuz zoux bun yie daaih sienx Tin-Hungh orqc. Mv nzunc hnoi yie cingx daaih daaih sienx Tin-Hungh. Liuz naaiv se benx da'yietv nyungc. Liuz yie aengx gorngv taux mbuo dauh dauh deix nyei wuov zoux bieiv nyei mienh, dauh dauh zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, buangh zuqc kouv, buangh zuqc aqc. Deix nyei wuov, yie yaac benx yietc dauh buangh zuqc kouv nyei mienh. Yie sienx Tin-Hungh daaih, yie bieqc loh yiem naaiv biei nzunc lorz biaa nzunc bieqc loh. Liuz deix nyei wuov kouv jiex se dongh da'faam wuov nzunc, aengx caux da'hmz nzunc wuov nzunc mv baac deix nyei wuov mv kouv, se zueiz hnangv. Da'faam wuov nzunc naaic yie kouv jiex. Hnangv wuov nyei yietc diuh ndiangx ninh mbuo pai daaih hnangv mbuo loz-hnoi gomv biauv jiex mbong wuov se ninh mbuo longc wuov nyei haengh orqc. Yietc diuh haengh naaic ninh mbuo longc i diuh haengh zuei kuotv daaih hlang jienv i jieqv zaux. Aeqv, ndaauv nyei nyungc leih mv go ndongc naaiv mv bei. Aeqv, yie mbuo maaih 10 dauh mienh, aeqv, yie gauh kouv jiex. Buoz yaac deix nyei wuov kaux jienv limc, liuz zaux yaac gapv jienv. Nzunc naaic kouv jiex nyei zaux naaiv yiem naaiv, deix dorngx naaiv nqorqv ndopv nzengc aqv orqc. Nqorqv ndopv nzengc. Liuz deix nyei wuov, liuz yiem naaic 27 hnoi hlang m'nqanx ndiangx. Hlang liuz m'nqanx ndiangx ninh mbuo yiem mungv ninh mbuo aengx dorh njiec saengv. Dorh njiec saengv mingh aengx dorh mingh wuonx loz-hmuangx. Wuonx loz-hmuangx deix nyei wuov, wuonx jienv loz-hmuangx. Kungx wuonx hnangv mv zeiz, ninh mbuo aengx kaux jienv limc, buoz yaac kaux jienv, zaux yaac kaux jienv, kaux jienv limc. Mv baac mv guangc Tin-Hungh, corc sienx jienv Tin-Hungh taux ih hnoi. Liuz hnangv naaic yie oix mbuox mienh muoz-doic, maiv gunv buangh zuqc kouv, buangh zuqc aqc, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh mv guangc mbuo, Tin-Hungh corc caux mbuo dongh yiem. Naaiv se deix nyei wuov oix gorngv bun yietc zungv zuangx bou nyei mienh duqv haiz. Hnangv naaic liuz deix nyei wuov, dongh yie mingh, dongh da'faam wuov nzunc yie mingh nyei ziangh hoc deix nyei wuov, auv-jueiv yaac a'hneiv nyei bun mbuo mingh. Dongh naaic norm ziangh hoc hnangv haaix nor, nyei m'sieqv dorn naaic maaih jienv sin, oix ndutv sin nyei ziangh hoc aqv. Yie mingh gau nzuonx daaih nyei gu'nguaaz haih nyorng aqv. Mingh hlopv gu'nguaaz, gu'nguaaz mv nyiemc meih zoux die. Hnangv nor, da'nyeic wuov mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc oc. Naaiv se dongh mbuo sienx Yesu zoux bieiv nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv fin-saeng gorngv nor, oix zuqc longc noic, oix zuqc diev. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haih benx kuv bou. Hnangv naaic yaac mv gaux. Dorh yietc buonc mienh sienx Tin-Hungh, Janx faaux daaih ndoh jienv caux ndiev mungv mi'aqv. Liuz hnangv naaic zorqv wuov dauh mingh liuz, laaix mv duqv ganh buonc maiv doix sienx aqv. Corc aengx sienx, bieqc loh nzuonx taux biauv i hnoi hnangv aengx dorh sienx. Dorh sienx liuz aengx caa meih aengx njiec ndiev mungv mi'aqv. Hnangv naaic, nzuonx daaih laaix duqv ninh mbuo corc, o, gamh nziex aqv. Naaic kungx zorqv hnangv maiv ziangh hoc da'nyeic wuov haih cuotv loh aqv naaic, maiv doix sienx aqv, corc aengx sienx. Hnangv naaiv da'nyeic wuov, haaix norm dorngx da'nyeic wuov gauh jienv wuov norm dorngx jiu-baang gauh hiaangx, weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, weic zuqc njoux en ninh oix njiec wuov oc. Naaiv se yie gorngv nzengc. Liuz aengx gorngv taux zingh ginx. Sienx Tin-Hungh daaih duqv buatc zingh ginx, Tin-Hungh nyei domh qaqv. Naaiv nyei da'yietv nzunc se buatc taux nyei die oc, nyei die zaux mbai mingh mv baac longx daaih, liuz yie cingx daaih sienx Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh, yie ganh daux gaux buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv. Yie gorngv jienv mbuox nyei, naaiv da'nyeic dauh buatc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv se dongh da'nyeic wuov, heuc wuov da'nyeic wuov, ninh nyei mbuox naaic heuc Uv Liemh. Naaic benx zuqc wuov nyei nyei maa nyei nziex. Ih zanc nyei biauv caux wuov Zanh Yunh fin-saeng nyei biauv nitv jienv. Da'nyeic wuov nyei Loz Liemh oc, mienv bieqc gorx ninh nyei ga'sie za'naaic daic mi'aqv. Loz Liemh, mv nzunc hnoi nyei faam youz naaic mbuoqc mv duqv. Nqemh ong-taaix mv tengx ninh. Loz Liemh naaic yietc dauh guai nyei fu'jueiv, ziangh horngh nyei fu'jueiv. Nqemh zorqv ninh nyei fu'jueiv guangc, hluo congx daaih buonv mienh dieh longx. Hluo congx daaih buonv mienh dieh longx, nqemh da'nyeic wuov ong-taaix mv tengx ninh dorh ninh nyei fu'jueiv, mv beu ninh nyei fu'jueiv, bun ninh nyei fu'jueiv ziangh horngh jiex wuov dauh daic mi'aqv. Ninh daaih buonv mienh dieh longx daaih foi-foi nyei. Liuz da'nyeic wuov hnangv mbuo zoux sai mienh orqc, maaih wuov domh dorngh mienv, domh dorngh mienv yaac buonv tong mi'aqv. Gorngv mienv, hei, mienv henv haic zuqc hnyungv ga'naaiv tong wuov huaav mi'aqv. Ok, naaiv se da'nyeic wuov mbuo duqv buatc taux hnangv nor orqc. Naaiv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Wuov nzunc hnoi liuz ziangh laangz nyei mienh gorngv, meih mv sienx Tin-Hungh nor, mv liuz aqv. Mv nzunc hnoi ong-taaix naaic mv zeiz hungh hec aqv nor, aengx gorngv haeqv ninh. Mv nzunc hnoi ninh da'nyeic mv baac ninh corc mv gaengh sienx. Liuz ninh nyei dorn la'uv ih zanc yie fiev jienv mbuox naaiv heuc Uv Liemh, aengx fih hnangv nyei, aengx hnangv Loz Liemh nor. Mv nzunc hnoi ziouc naaiv ga'sie hlo yietc dauh fu'jueiv, 6-7 hnyangx nyei fu'jueiv, ga'sie naaic gauh hlo ziangh dauh nyei aqv. Mbuo hnangv nor nyaiv naaic hnangv zeiv nor piotc piotc deix. Naaiv ga'sie naaiv, mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh haih benx mienh. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih da'nyeic wuov Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh caux mbuo yiem maaih deix lingc ndongc naaic nyei hlo. Mbuo yaac mv hiuv. Mbuo yaac aengx corc fu'jueiv, yaac koqv sienx daaih siang. Ninh mbuo gorngv, dorh Uv Liemh daaih caux ninh gorx bueix jienv, caux ninh gauh-sux bueix jienv nor, mv haiz nyiemv. Dorh daaih caux yie bueix jienv nor, ga'sie haapv mi'aqv. Ninh mbuo aengx dorh nzuonx mingh nor, ga'sie aengx hlo aqv. Maiv haih fungc zoux, oix zuqc da'nyeic wuov daaih caux yie bueix. Caux yie bueix, bueix gorngv nzunc hnoi yie gorngv mbuox naaic nyei faam youz, mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh aqv. Ninh gorngv sienx aqv, buatc aqv. Da'nyeic wuov mienv naaic tengx mv duqv ninh, ninh oix zuqc sienx Tin-Hungh aqv. Naaic dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ziangh biauv nyei sienx Tin-Hungh nzengc. Sienx liuz Tin-Hungh mv nzunc hnoi cingx daaih yiem Uv Liemh njiec mv daic aqv. Liuz Uv Liemh ih zanc yaac longc auv, yaac duqv fu'jueiv aqv. Liuz naaiv se benx da'nyeic wuov da'nyeic kang zingh ginx. Liuz mv nzunc hnoi yie aengx mingh gorngv taux da'faam kang, da'faam kang zingh ginx. Da'faam kang zingh ginx se yie gorngv jienv mbuox, Naaiv ninh nyei mbuox benx zuqc da'nyeic wuov nyei die nyei muoc, yie heuc muoc. Nyei muoc nyei fu'jueiv heuc Dutv Fin. Dutv Fin naaic da'nyeic wuov benx norm haaix nyungc baengc mv hiuv. Ziang naaic ziangh dauh mienh ndiemh maeng nyei, dorh mingh taux wuov ndiev da'nyeic wuov mungv, mingh taux saengv, mingh taux wuov ndie-sai nyei biauv, ndie-sai mv laengz zipv aqv. Bun ga'naaiv zomv jienv, tauv jienv qiex nzuonx hnangv. Nzuonx taux biauv, ziouc daaih dongh naaic. Nyei njiec gorngv nqemh ong-taaix zorqv hungh loh buov jienv hung, dorh gimx tetv bieqc tetv cuotv nyei zoux, cipv jienv wuov jiex, yaac buatc zemh zemh ndiemh maeng nyei njiec, nqemh ong-taaix mv tengx, hlorv domh dorngh mienv zoi ndiev jangx-klau mingh. Yie gorngv, da'nyeic wuov juangc laangz mienh gorngv, mbuo hnangv nor zoux nor mv duqv aqv, mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, m'dauh fu'jueiv naaic mv haih duqv. Mbuo yaac mv hiuv duqv, mbuo yaac mv zoux jiex. Hnangv se seix daux gaux mangc gaax, ninh mbuo yaac mv gaengh sienx Tin-Hungh. Mv nzunc hnoi yie caux wuov Yauh Zanc, da'nyeic wuov nyei nauz mbuo ih zanc naaiv Zanc Yunh fin-saeng mbuo, Zanc Nyaanh fin-saeng mbuo corc mv gaengh sienx Tin-Hungh. Liuz dongh naaic liuz mingh tengx ninh mbuo daux gaux. Daux gaux liuz, auv fu'jueiv gunv zoux gunv siqv, gunv zoux gunv siqv. Aav dangh jiez sin daaih maqv yie nyanc hnaangx. Baav tov yie haih king nyei. Naaiv se benx da'nyeic nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun taux yie buatc taux da'nyeic wuov Tin-Hungh nyei domh qaqv. Liuz hnangv naaiv Tin-Hungh hnamv mbuo, liuz mbuo mv haih guangc Tin-Hungh nyei kuv fienx, zunh jienv mingh, mingh taux haaix bieqc loh jienv mingh. Hnangv naaiv, da'nyeic wuov nyei Tin-Hungh nyei gong mv haih guangc, mbuo oix zuqc zoux. Liuz hnangv naaic zoux mbuo zoux bieiv nyei mienh fai goux jiu-baang nyei mienh, mbuo gengh zuqc buangh kouv, mbuo gengh zuqc buangh aqc. Liuz mbuox mienh muoz, zoux bieiv nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic, liuz za'gengh oix zuqc longc hnyouv, oix zuqc kaux sienx fim, oix zuqc bangc sienx fim. Mv zeiz bangc sienx fim mbuo zoux mv duqv mv deix sic. Zeiz nyei orqc. Hnangv naaiv Tin-Hungh bun lingc mbuo dauh dauh, hnangv Lugaa Sou 10 zaang 19 yiemc nor, bun mbuo caaiv duqv naang, caaiv duqv 12 ndaangh. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim, meih haih mingh caaiv duqv naang? Naang se mienv niaa. Liuz hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv oix zuqc da'nyeic wuov kaux Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo orqc. Liuz yie aengx gorngv taux da'faam kang zingh ginx. Da'faam kang zingh ginx se da'nyeic wuov, yie mbuo jiu-baang zuqc Janx hoic gau, yie mbuo mau njiec nyei aqv. Mienh da'nyeic mau njiec nyei aqv. Yie mbuo bingx jienv mingh wuov liangx-ndeic zoux leiz-baaix, bingx jienv mingh yiem wuov liangx, mbuox lomh nzoih Giduc mienh, se gorngv mbuo oix zoux leiz-baaix nor, mbuo oix zuqc mingh zaqv liangx, zaqv zunv norm dorngx. Daaih leiz-baaix hnoi yiem wuov liangx-zorng, yiem wuov ndeic-liuh zoux leiz-baaix. Yie mbuo hnangv mingh hnangv nor zoux, gueic jienv daux gaux tov Tin-Hungh duqv baengh orn nzuonx wuov biauv mingh zoux leiz-baaix, yaac nqa'haav maiv lauh gengh duqv. Naaiv nzunc zingh ginx se benx da'nyeic wuov nyei da'feix norm zingh ginx. Da'feix norm zingh ginx naaiv yie ganh aqv. Da'nyeic wuov mienh nyei cie ndortv mingh, yie mbuo aengx yietc zungv mingh caux jienv baeng faaux daaih. Mv nzunc hnoi aengx zorqv mienh nyei ga'naaiv nguaaz, gomv biauv wuov nguaaz, aengx caux jienv mienh aengx yietc cie nyei, haaix dauh mingh jiex da'nyeic wuov yie mbuo nyei laangz wuov, haaix dauh mingh jiex nor hiuv duqv aqv. Faaux mv bung liuz yietv njiec wuov bung, juix nyei yaac njuotv nyei wuov norm dorngx wuov. Taux naaic, cie naaic mv gan jauv mingh nyei aqv, njiec wuov ndiev kamx-mbaang. Hiuv nyei. Da'nyeic wuov yietc cie nyei mienh aengx nyei miangh aengx hlopv jienv gu'nguaaz hopv nyorx zueiz naaiv ga'hlen. Ndamc ninh ziex nzunc heuc ninh biu cuotv aqv. Ninh gorngv mv haih cuotv. Aeqv, caux jienv yie hungx jienv wuov ndiev ndoqv njiec. Nzunc hnoi souv jiez sin daaih mangc wuov ndiev, mv bung maaih bom ndiangx, mv bung maaih bun hlauv nor, hungx jienv naaic hlauv njiec. Mv nzunc hnoi njiec gau da'nyeic wuov, cie yienh aqv daaih zong naaic hlauv daaih nor faaux gu'nguaaic cien daaih yiem gu'nguaaic hlauv daaih baaix cien ndiev nzengc. Liuz zorqv mienh doz guangc wuov nzengc, yaac cie yaac mv ndortv njiec daaih ndapv mienh. Mienh yietc zungv longx, mv maaih haaix dauh. Se mun deix yie ganh gaatv zuqc cuotv nziaamv lo haaix deix baav hnangv, mv taux maengc. Naaiv mbuoqc horngh nyei sic Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv Tin-Hungh nyei domh qaqv, duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv. Yie hnamv daaih jaax-zei mienh muoz ziex dauh bieiv hnamv jienv oix maaih zingh ginx, aengx gauh longx yie yaac gauh hiuv duqv yie. Liuz hnangv naaic aengx korv-fiqv taux ziex dauh zoux bieiv nyei mienh yiem jaax-zei guoqv. Meih mbuo gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, mingh fu-sux Tin-Hungh, zoux Ziouv nyei bou, mingh zunh kuv fienx. Liuz da'luoqc norm mbuoqc horngh nyei sic se dongh mbuo guangc mienv, dongh mbuo zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo zoux sai mienh fai mbuo mienh lunx mienh fai mbuo fu'jueiv naaic, domh dorngh mienv naaic mv maaih haaix dauh haih da'nyeic wuov muoqv duqv mv zeiz. Wuov siang-hnoi mbuo sienx dangh Yesu hnangv, liemh haaix nyungc mv haih zoux, mv baac ndaam jienv domh dorngh mienv gan jienv laangh horngc mingh buov guangc. Naaiv gengh se buatc mbuoqc horngh jiex. Liuz ninh mbuo zoux mienv nyei mienh da'nyeic wuov zoux sai ong naaic, ninh mbuo zungv maiv doic mingh fatv. Mv baac yie mbuo fu'jueiv maaih deix gorngv ziqc zuiz orqc. Yie dorh guanh fu'jueiv nor, gorx aqv, yie mbuo bungx yiez ziec duqv nyei. Yie gorngv duqv. Ninh mbuo daaih ndutv ndutv nyei bungx yiez ziec orqc, fu'jueiv mbaengc mbaengc naaiv. O, naaiv gengh buatc mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh nyei domh qaqv. Liuz hnangv naaiv da'nyeic wuov mienh muoz doic da'nyeic wuov corc maaih camv yiem jaax-zei guoqv, yiem Laauv guoqv corc maaih domh dorngh mienv, zoux ong zoux gux cuotv siaam ndaauv aqv, mbiaac jienv biaav mv baac buix jienv ninh mbuo nyei domh dorngh mienv mbaan mbuov faaux mbaan mbuov nyei njiec mv hiuv duqv kouv. Hnangv naaiv nor tov mbuox yietc zungv gorx-youz oix zuqc longc hnyouv zunh kuv fienx mingh taux ninh mbuo, gorngv taux bun ninh mbuo mengh baeqc, bun ninh mbuo dongh ndaam jienv naaic njunc ga'naaiv mbaan mbuov faaux mbaan mbuov njiec naaic guangc njiec aqv, bun ninh mbuo daaih zaangc Tin-Hungh. Setv mueiz waac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Mbuo buatc Ziouv domh qaqv, Ziouv waac ganh gorngv Ziouv Tin-Hungh se benx maanc zienh nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic. Mbuo mv zuqc gamh nziex Ziouv Tin-Hungh yiem fatv mbuo. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en camv. Yie haiz liuz fin-saeng nyei zingh ginx waac, yie oix caux jienv mbuo yietc zungv Ziouv Tin-Hungh nyei bou aengx baaux naaiv diuh nzung. Diuh nzung yaac gorngv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh. Yiem wuov 239, 17 wuov minc sou. Tov yietc zungv dongh patv daan baa nyei baan patv diuh nzung orqc. Se gorngv mbuo haiz zaux zueiz gauh lauh nor, mbuo souv ga'sin duqv nyei oc. Mbuo baaux mv diuh nzung ninh mbuo mv nzamc daan baa orqc, mbuo baaux da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix mingh. Mbuo longc nzengc mbuo qiex ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yiem wuov mangc 239 wuov, 19, liuz nyei sou minc se yiem 17 orqc. 17 wuov minc sou. Yie maiv hiuv weic haaix diuc Tin-Hungh biux mengh Ziouv ganh nyei en, yaac maiv mengh baeqc weic haaix diuc Ziouv nzauh yie nyei hnyouv cing-nzengc. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie jiu bun ninh nyei ninh haih beu jienv taux siemv zuiz mbuo norm hnoi. Yie maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh hnangv haih bun yie maiv sienx fim, weic haaix diuc yie sienx Ziouv nyei waac Ziouv zipv njien-youh camv haic. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie jiu bun ninh nyei ninh haih beu jienv taux siepv zuiz mbuo norm hnoi. Yie maiv hiuv Singx Lingh hnangv haaix nor bun yie hiuv duqv zuiz-limc, yaac zoux haaix nyungc muangx Ziouv nyei waac liuz bun yie bungx hnyouv Ziouv. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie jiu bun ninh nyei ninh haih beu jienv taux siepv zuiz mbuo norm hnoi. Yie maiv hiuv haaix zanc Ziouv aengx daaih, lungh hnoi fai lungh muonz zanc, fai cuotv taux jiex seix nyei ziangh hoc, cingx buangh Ziouv yiem tin-dorngh. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz, yie yaac duqv hiuv dingc. Yie jiu bun ninh nyei ninh haih beu jienv taux siepv zuiz mbuo norm hnoi. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Ziouv Tin-Hungh, yie jiu bun ninh haih beu jienv yie taux setv mueiz wuom hnoi. Za'gengh zien hnangv naaiv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv, tov mbuo yietc zungv Ziouv Tin-Hungh nyei bou juangc jienv zueiz yie, liuz mbuo maaih bou mengh yiem ih muonz orqc. Liuz naaiv norm ziangh hoc tov Yunh Hiaang fin-saeng faaux bou mengh yiem ih muonz nyei gong. Ndau wuov maaih diqv dien gong mbuox dangh mbuo bueix kaeqv biauv nyei mienh oc, lengc jeiv dongh mbuo bueix ndau Nguyễn Văn Tố mv deix naaiv oc. Nor ninh mbuo mv jangx mv maaih wuom bun mbuo hopv. Nor kouv mbuo mingh kaeqv biauv bueix nor mbuo nanv wuom daaih naaiv mingh nor mbuo mv zuqc ndortv nyaanh oc. Nor mbuo zorqv wuov nor yietc naaic wuom naaic nor 20,000, nor hitv deix mbuo nyaanh nor bun nziaamv nor hitv deix mbuo zorqv nor mbuo zuqc cuotv nyaanh oc. Liuz aeqv, mbuox mbuo njang hnoi nor mbuo dongh bueix hnangv maengx naaiv dongh wuov njang hnoi mbuo dingc hmuangx nzuonx fai wuic nzaanx mbuo nzuonx nor mbuo dorh jienv mbuo nyei mbuoqc daaih liuz dangh mbuo an naaiv. Hnangv naaiv nor tov mbuox dangh ndau wuov mbuo dongh daaih wuic nyei mienh oc. Laengz zingh maaih mbuo naaiv hnangv, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Aengx nzipc jienv ziangh hoc bou mengh liuz norm ziangh hoc tov Wuonh Ceng fin-saeng faaux daaih bou mengh oc. Wuov jang muangx liuz wuov dauh gorx yiem Suonx Yaa jiu-baang orqc, gorngv liuz zingh ginx hnamv daaih janx-zei mienh muoz mv baac ziex dauh haiz nyaah sietv oix gorngv haic aqv orqc. Janx yaa, wuov dauh gorx gorngv wuov diuh juiz yie faaux nyei, gengh hnangv naaiv faaux liuz, hnangv naaiv njuotv naaiv faaux liuz, wuov bom hlauv yie mv baac buatc nyei. Hlauv nor mv buatc la'guaih gorngv hnangv lorqc. Mv baac yie duqv mingh taux norm laangz nyei orqc, gengh jauv aqc haic orqc. Duih mbiungc nyei ziangh hoc jauv gengh ndorngh gau orqc, liuz juiz gau. Hnangv naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh orqc, laengz zingh zingh ginx waac dongh orn duqv mbuo nyei hnyouv. Liuz nor longc naaiv norm ziangh hoc tov box deix dien fienx weic Taiv deic nyei mienh. Tov zuiz aav dangh mbuo ziangx naaiv nor mbuo yiem dauh zuov dangh diqv dien orqc, weic mbuo, weic kaeqv biauv nyei jauv. Mbuo dingc daaih 4 muonz mv baac ninh mbuo mbupv bun mbuo 3 muonz hnangv. Hnangv nor nor, njang hnoi hmuangx naaic mbuo bueix duqv mbu'ziex muonz nyei lorqc? Bueix duqv 2 muonz hnangv. 2 muonz, 1 muonz benx 3 muonz aqv orqc. Ok, hnangv nor nor ninh mbuo mbupv bun mbuo 3 muonz hnangv. Hnangv nor njang hnoi nor mbuo zuqc aengx maaiz siang hnangv nor nor, norm baav qongx naaic ninh mv duqv nyungc hnangv naaic nor. Hnangv nor Taiv deic nyei mienh orqc, tov yietc zungv ziangx liuz naaiv dangh mbuo cuotv nor mbuo yiem njiec ndau liuz mbuo jiu tong diqv dien mangc gaax haaix dauh zuqc suiv cuotv Eix leiz se mbuo suiv cuotv, zorqv mbuoqc cuotv daaih liuz aeqv, hitv deix hmuangx dongh mbuo nzuonx mingh mbuo, mv deix lungh hmuangx, lungh aanx ziangx liuz mbuo nzuonx mingh mbuo maanc aengx check in yietc nzunc wuov nyungc hnangv naaiv nor. Hnangv nor dangh mbuo mangc gaax haaix dauh oix zuqc zorqv mbuoqc cuotv nor tov yiem njiec oc. Hnangv nor Taiv deic nyei boux fienx nyei jauv nor se maaih hnangv naaiv nor liuz aeqv, ganh nyungc nyei fienx se mv maaih hnyungv lorqc, fih hnangv nyei se mbuo ih muonz orqc, baengh orn nyei bueix njormh liuz aeqv, njang ndorm mv dungx la'kuqv fih hnangv nyei, hietc norm ziangh hoc orqc mbuo aengx maaih buoqc zaangc yiem naaiv orqc. Hnangv naaiv nor njang ndorm aengx mbenc jienv taux lungh aanx orqc, liuz mbuo nyei gong-bou mbuo nyei wuic ziangx orqc. Hnangv naaiv nor, nor mbuo dangh aengx juix ziangh hoc bun orqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh wuov Banh Ceng fin-saeng duqv bungx mengh nyei waac. Hnangv naaic, liuz mbuo nyei ziangh hoc nzengc jiex aqv orqc. Liuz tov yietc zungv Ziouv Tin-Hungh nyei bou caux jienv yie souv kuv sin mbuo juangc jienv daux gaux liuz baaux nzung ceng kuv Tin-Hungh. Liuz tov Fuqv Weih fin-saeng faaux daux gaux guon ziangh hoc. Liuz norm ziangh hoc mbuo juangc jienv yie daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex aac, tov bun mienh taaih meih cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyanc. Tov guangc mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc wuov deix mienh nyei zuiz nor. Maiv dungx bun mbuo zuqc seix hnyouv nyei sic, yaac njoux mbuo ndutv hnyouv orqv wuov dauh. Weic zuqc meih liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Ceng kuv Tin-Hungh maanc fuqv nyei gorn, lungh ndiev maanc mienh ceng ninh nyei en, lungh zaangc fim mienh ceng ninh nyei mengh, lomh nzoih ceng Diex, Dorn, ceng Singx Lingh. Aamen. Tov Fuqv Weih fin-saeng faaux daux gaux guon ziangh hoc. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh en oc. Tin-Hungh hnamv za'gengh wuov camv haic bun taux mbuo, maiv haih gorngv duqv taux, mbuo haih gorngv duqv liuz. Naaiv se benx yietc norm wuic longc jienv jiex bun taux mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv gorn yiem ziex norm guoqv gapv zunv yiem naaiv. Ih ndorm mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc taux ih hnoi hmuangx liuz ih muonz mbuo yaac duqv gapv jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac daaih njaaux daaih zorc taux mbuo, haiz Ziouv nyei nzung daaih dongz daaih kuinx daaih orn taux mbuo nyei hnyouv fingv mbuo haih nzang daaih bun taux mbuo dauh dauh zoux gong nyei mienh, mv gunv yiem haaix norm guoqv fai zoux haaix bouc haaix yiemc gong nyei mienh, haih duqv Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo fu-sux Ziouv nyei gong, maaih Tin-Hungh hnamv jangv jienv mingh yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz caux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo juangc jienv dingh njiec, juangc jienv yietc zungv mbuo dauh dauh caux jienv yie nor, daux gaux yiem naaiv. O yie mbuo ceng hec nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih se bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Ih muonz norm qangx ziangh hoc Ziouv ganh dorh jienv yie mbuo buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh meih, puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih Ziouv meih. Meih yiem hlo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo juangc jienv muangx Ziouv meih nyei waac, Ziouv meih nyei bou, douc meih nyei waac. Dorh daaih bun yie mbuo muangx yaac bun yie mbuo duqv haiz, yie mbuo oix zipv daaih dorh mingh ei jienv zoux. Ziouv aac, mv zeiz yie mbuo haiz daaih an jienv yie mbuo nyei m'normh ziangx aqv. Bun yie mbuo oix bun njiec taux yie mbuo nyei hnyouv, yiem yie mbuo nyei maengc, liuz bun yie mbuo haih maaih, haih fingv haih nzang daaih hnangv Ziouv meih nyei waac meih nyei nzung daaih bun yie mbuo maaih norm qangx norm ziangh hoc duqv daaih fingv, duqv daaih yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh. Za'gengh maaih jaax-zinh yiem yie mbuo. Ih muonz yie mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc yietc zungv yiem naaiv. Mv gunv yie mbuo benx gox lunx nyei, maaih deix yie sin zaangc mv duqv wangc siangx, mv baac yie mbuo yiem qiex biauv norm-norm gen, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh, meih ceix nyei qaqv, ceix nyei baengh orn, ceix nyei bun sin zaangc dauh dauh wangc siangx yiem ninh mbuo nyei sin, bun ninh mbuo haih nzuonx mingh, haih juangc jienv daux kaux laanh weic laanh yiem ninh mbuo nyei gen gu'nyuoz, haih bun ninh mbuo ih muonz haih bueix duqv njormh. Jaa-ndorm maaih Ziouv sin zaangc wangc siangx, yie mbuo aengx duqv gapv zunv buoqc zaangc aengx borqv jienv yietc norm lungh aanx. Yie mbuo gengh ceng laengz zingh norm ziangh hoc yie mbuo juix bun Zaangc Diex, tov Ziouv Tin-Hungh, meih nyei Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem yaac guon norm ziangh hoc bun yie mbuo hitv kuonx mingh yie mbuo qiex biauv bueix njormh, yie mbuo za'gengh dor-ziec Ziouv Tin-Hungh haic. Yie mbuo ceng meih, daux kaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc oc.